Sa dino ti papananta. Nauray ko matlahan ti panagtibag mo. Saan ka di anay baga ni tatang mo? Akayat kan ayam amo ka ni mama. Nangag ko amin na nagsarita nyo ka ni tatang idirabi. Ngam, itaka din. Saan mo ngayon pakada kanya? Masapol ka di pa deta. Tapno may sagana ka na imbagtibagik. Kat ni mamang mo. Naibagam ka di kan kuha na kaya't nakayamam mo. Saan pa? Anya ka kadiro saan o? Nakasagana ka kadi amang yamam mo kanya ka ni mamang mo. No sana kakabalan nga ilaban kan kuha na. Saan tala nga ituloy da ituyin? Lola, Apayasan ka makasumbat. Agdua-dua ka kadi iti marikrik nam kanyak. saan na ko maapagdadoan? Napudno ti panagayat ko ken ka. Nakasagana ako namang yam amo ken ka ken ni mama. Nakasagana ka nga tamang ilaban kanyak. Hindi pa langin karik ken karita. Kalpasan anam mo kasan lang asisyak ti kayan ayat mo. Sigurado ka akabalan nak ngayam amo ka ni mamang mo. Awan ti jak aramidan. Mairupir ko lang ti ayan ayat ta. Tadyak kayat ti mga saway ti jak ay ayatan. Jak kayat na sa anak to naragsak iti unos ti panagbiag ko. Sapay ko matamatak danam day ta sa Rosano. No kayat nak ngayam amo ka ni mamang mo. Isaganak pa iti bagik. Kan, masapol amay panagnag mo akabaalan nak nga irupir kan ni mamang mo. Nagkita kayo gayam kini Rosano. Intulnog na ka. Saan matadimanon? Siyak tinangibagakan ko na asanan adumanon tatang. Oh, Nalpasan na nagsarita kayo. Katawanan tinaskan ngay lawlawag na kada kayo. katsi ka. Nakapagsarita kayo kadi anaimbag. Tatang, kayat nak ngayam amo ka ni Mrs. Salva kayan ayat na. Ngam nagkadkadak. Sana ka nakasagana. Mabuting ka kadi. Tsaka mo tatang. Mariribu ka nak. Sige, sumragak pa ilang iti kwartok. Amangan no di mo manin maganas ti mangan. Ti may sapay pampanunotek. Amangan no mabaybay am ti panagadal mo. Saan tatang? Agtor pusa ko ni ti daytoy atawan. Diyak kaya't amapaay kayo kanyak. Oh, at gagamat gaya man, Rosano. Saan ka nanginawagan ni Tay Malem? Imayak na tan dito balayo. Uray, taadan ni Rosano, Maureen. Panawan kayon. Sige, Mami. Saan yung kadya kahit sumurot ka kami, Mami? Agong biyak man kan ka, Rosano. Ang nabiitay ti restaurant. No, dahi tati panggapyo, doa kayo latan, no sa anak ama kasi nga kada kayo. Oo, talaga mauawatan naklatan niya, Mami. Kaya't na kami apabusuyan kini Rosano. Mamit lang mama. Ah. Kasarsari tayo pa lang ni Maureen. Agdigos kan agpalasak bed. Noon natuloy ngayong pasyar ko ni Laura dito balay. Nagranada ko maka ni Maureen. Anya nga tati mapasamak no kas pangarigan. Masakit ti ulok. Nakaalok ti minamidirabi. Agpada kami ka ni Maureen na nabartag. Naimbag, tan nabalak pa'y tinagmaneho. Rosano, bigatan. Kariring ko, mama. Sana nakalaklay ta, sumrakailatan. Nala daw ka nagriing. Saan ka kadi asumrag iti opisina? Mabit lang. Apay akas tati lang masakit kan samad. Pinagustok ni Maureen ni Dirabi, mama. Napalaluak ti minam. Itaman pa'y. Uret, Sabado mo tita. Rumarak tulangan niton al-al daw. Awan mo tinapatag nga si kasok ita iti opisina. Kan amo ti accountant ti aramidan na.
Basta awak laeng no apay kinayat mo tinaginom. Adan sakit di ibarbarte kam. Ah, talaga na sakit ti ulok, mama. Ituloy ko ti maturog. Sige, panahon ka pa nga rot. Kasla, kayat ko aliklikan ni mama. Saan mo tarumbay ang mabuti nga kinuha. Nang balinkan apasat daytoy aturod, Rosana. Kasano ang malipatak dagi tinaragsak ka kanito a panagsarsarita ta dito. Impay ko amin a panagtalagkan ka. Ay, atan kalaunay. Diyak namnamaan nga dagayam sa bali akayan ayat ko. Nasa namlaunay. Mabalin na nalaglagan ko mga panunutan. Na si ka mismo tinakaamuhag. Kan tinasakit. Kaslaawan ti kayat mo kaimbatan kada kami. Nawagak maglangan ni Mr. Fortisa. Makumikom ka na unay. Kan kasarita na kanupay nagitipada na ni Kusyante. May panggapiti planta, Leonarda. Kunak man no milyonaryo dayjay a Mr. Fortesa. Saan namat gaya makabutbukutan ang negosyo ni planta? At dandagiti na panugot ko ang mangilako kadagiti dagada. No saan ton nga interesado ni Mr. Fortesa ang manggatang iti kataltalunan? Siyak ton ti manggata. Anya. Ada nakasarita mi kini Rosano a broker kadagiti dadakkel group of companies ije Manila. Ken kumikita at paikit din iti mabalin a pagpatakderan iti hotel. Ken nalawa alote a pagpatakderan iti dakkel a building. Nasan patak ni Manong Alipio ang agtugtugaw iti kalapaw. Naibaga na kanya, nga daga dito'y turod. Saan kayo pa'y gaya man nakasubli dyan Manila, auntie? Ay, kurang pa lang amin tigastusa. Nagsubli kayo dyan Manila. Saan kayo to kadin nga gawid pa'y? Naitati dyan ka mo, Laura. Ada na istorya ti kabsat ko, maipanggap kada kayo kini Rosano. Kayat na ngayam amo kini Mrs. Salva, kayan ayat na. Ngam nagkadkadak. Irok mam ka din, ti ayan ayat yo kini Rosano. Ay ayat akunay ni Rosano. Kaya't ko nga isagana na imbag tibagik. Sakbay na sumangwa ka ni Mrs. Salva. Kaya't ko mapanagnagan ka ni Rosano. No kabailan nak nga ilaban kan ni mamang na. Adak pa lang iti balay. Apag iswari mo arak iti banyo. Tayago ni ti telepono. Kadigdigos ko. Napartek ka kas kanya, kini Ravi. Sabay ko mata maulit tumanan na ijapan nagpuyok ta. Kailiw ko dyan ako. Marusan. Sika, bimangon ka din? Agit ita pala, nagsakit yung ulo. Kanang maululawak. Asla karong usok pa eh. Amabit lang Baliwak to yung mawag ito madamdama, okay? Sige. Narasok ni Maureen na mamartag. Dandan ni Jack nakapagtagpal. Hanggang ni Laura ti inararapaap ko. Hindi ka inarakop ko ni Maureen. Saan kayo nadanon kini Laura di balayo Alipio? Isyung imaya ko dito eh. Apaya sa andak pala nga sardangan. Anya talaga ti panggapyo. Attorney Flores. Napintas ti plano ni Mrs. Salva dito eh. Ora siya. Ada bukod ko a plano iti turod. Kat adayo. Anapin pintas ngam iti panggapyo. Talaga natangkantin na ka mo Alipio. Attorney. Saan lang nga na kayo? Dadasangin na. Karkaritin na ka di Alipio. Baknang kanabilag kayo. Ngam saan nyo at agibasitan. Ti kabalan mi anak uratay. Ha? Tagpapada tayo. Nga daan iti kalintagan. Adadimitan manan ako, Che. Amang ano nagsubli ni Atty. Flores? Saan ati kotse ni Atty. Flores, day tante? Ni Rosano?
Namuan na lakit di nga adda kayo dito'y turod kini Manong Alipio. Gibalayo, kinuna na iti kaaruba yo. Nagpuyog kayo kani tatang mo nga imay ditoy, Lora. Alda kayo gayam, Auntie Wilma. Imay ko dinanon dito ni Lora. Kat ni Tata Alipio, sa dinutayan na. Si malugmat dito'y turod iti nakapanaw ni Atty. Flores. Nagapugayam ni Atty. Flores dito. Talaga saan lata ang mamingka. Nakaungat ni tatang. Nagsinong batda. Iugali ni tatang. Na muna kalintagan na. Ilaban na. Lora, mabalinta ka dito agsarita. Tinasaya at panawan kayo pa yung harod dito eh. Mapango kita ni Manong Alipio tani di matlag sublin. Kinaykayat ko, dito'y tapaw titurod ti pagsaritaan ta, Lora. Imbilang ko na ito atiso, aparaiso ta. Kabayatan ti panagmaymaysak dito itay bigat. Nalagip ko dagiti naragsak ka kanituta. Kamok idi. Ay ayatan naklaunay. Talagang ay-ayatan ka. Duha kami iti biyag mo. Si kalaang ti ay-ayatan. Napod no dayta. Apay nga gingaita. Duha kami pailaang nga kaayan-ayat mo. Imayak, tapno makapagtulag ta na imbag iti aramidan ta. Agkuyog ta ang makimisa inton bigat. Kalpasan na, agdiretso ta iti balay. Amo ka di dayta ni mamang mo. Kasaritak, apama na makasangkwit ta iti balay. Sagana ka na imbag ti bagik. May salang ti kidawagkan ka. Di mo ko madagdagan ti sagsagabaag. Makapung tutak iti dayjeng Alipio. Siyakit din ti karkaritan na. Anya ko matigaway na kanya dinto anak ko rapay. Napimpintas ka no ti plano na iti dagan. Numamuan da ito ni Mrs. Salvajo ni Leonarda. Agpungtot lakit eh. Dad! Oh, Adan sakit di barbatikan nyo? Itay kasangsang putyo rin og yan yon tinaginom? wen. Makapung tutak iti dayjeng Alipio. Anya? Dinanon ko'y dakin Lora iti lugar na. Day siya awanan ba na babae, Dad? Kakurkurat na siya, Lora. Kung naman na sino? Nilang Alipio, ti kinasalitak. Ako rin kayo nga, Dad. Kasla isakit yung loon na siya, Lora. Kursunada yung sakit, eh. Maurin, no saan mo akati dumiganyak? Panawan naklangan. Wes, di takay man lang aroda. Talaga masurunak man. Puisit. Apay namin nakastoy ti mariklikdak iti daya, Lora. Pinabusuyan kayo kini Rosano, Lora. Sa anak pulos anak ibiyang. Nakasagana ka kadina sumango kini Mrs. Salva. Akas kaayan-ayat ni Rosano. Tatang, agkabakabaak. Agdua-dua ka kadi iti marikriknam. Kabutin mo ti ad-adda masaktan. Ay ayatak ni Rosano, tatang. Mariknak nga ay ayatan nakmatunay. Ay kakitigon daway amang ipanagnag. At talaga nga ay ayatan nak. Nukap-kap na kam day tapang nagdag mo. Karbangam ti agragsa iti lalaki ngay ayatan. Uy, tatang. Masapol nga agbalinak anaturad asumango ka ni Mrs. Salva. Ilaban ko ti kalintagak nga agaya. Nagkariak ka ni Lora. Amok no kasano ti kinaturay ni Mama. Nga masapol nga itured ko asupringan ti pagayatan na. Saan kamot kaya manapan iti opisina, Rosano? Inururay da kakanoy jay warehouse. Sa dino, tinapanam? Nakipagkita ak itinapatag a tao, Mama. Napatag a tao? Maipanggap ka di iti negosyo? Mama, kalpasan ti panagkapok iti simbaan ninton bigat. Ipasyar ko dito iti kunak a napatag a tao. Saan anay maurin ti kadwaminton bigat? Agpudno ka man kanyak. Adda ka di sa bali a babae iti biyag mo. Mama, Oh, apay asaan ka makasungbat, ha? inton bigat lang na maamuan nyo. No sino tinapatag asa nga ili tayo.
Siguradwam laeng ang magustuak. Naatapan na kay naig na itinegosyo. Nasaya at launay. Ngem no sa bali abanag, wenno awan ka es ka na at tao dayta. Adapay panawon mo nga agbabawi. Saan nyo kumakunaan nga awan kas-eskan na mama? Gaputa oray kasanot ti kinano mo ti may sa tao. At dalata ka imudingan na. Tunggal tao. Kalintagan na ti agbyag anawaya. Diyak mauawatan dayta nga ibagpagam. Ngem ammom, noan niya ti malagip ko. Dayjay nga alipyo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dukas na, dahi ta tinagtulagan nyo kini Rosano? Yam amuna kan kini Mrs. Salva, amamang na? Masapa daw asan nakinton bigat na makimisa kami. Kalpasan na. Agdiritso kami ni Jabalayda. Anya nga ti reaksyon ni Mrs. Salva. Inton maaman na amalaksid kini Maureen. Kayan ayat na kapay ni Rosano. Sana lakit di anam namaan, auntie. Ati akin ko kway titurod. Apay adi mo ituloy. At tibtibayo ak. Ngam, masapol apatib karat ti pakinakam ko, auntie. Pasat da ito iti panagayat ko ka ni Rosano. Nagkari ni Rosano kini Manong Alipio. Ditan ama panagnakan no talaga nga ay ayatan na kalora. Nga masapol nga isa kanam ti bakit. Kasino nga tati sa nga ilimi intun ka? Ken apay, asaan na akayat nga ibaga kanyak no asino? Nga maapay ko aday tati pakariribukak. Ay, talagan sa ajak mauray nga awagan nak ni Attorney Flores. Di na ibaga, asaan nan amay turod akasarita, dayjay nga alipyo. Hello? Hello? Mailiwa ko manaikan ka, Rosano. Amo, tumabalin na ko ma. Kaya't ko mangulit na napasang makitirabi. Pinagustuhan kan Maureen. Saan mo kumaakanayonan? Makapadakas iti salon at tinasanger no agbalin abisyo. Apay ngagkatawa ka. Nasahir ko ka ditirik na, Rosano? Oh, sorry. Saan ka nagkatawa at ninsultuan ka? Maragsakan at. Nagsimpan ka agayan-ayan ko. Pagimbagam no amunak adenggan. Okay, bye. Sige. Ngam amok, oraan niya tibagbagak ka ni Maureen. Yaling-aling na laang. Kariring ko pa'y lang. Sa anak pa'y anak usawa ni ti pandakabarte ko, Leonata. Imbarte kak tayo diyang alipyo. Apay, itay pa'y nga uray tawag mo, Floro. Dahil lang alipyo tinakaiturad anang pabaing kanyak. Karkaritin naktidloko. Impalubos mo? Dayjay lang ang klase, ti tao? No nalakala kumati pumatay. No jak na pampanunutin na may sak nga abogado, Leonarda. Ha, kabaan lang nga aramidan dayta. Makapungtutak. Sige, no awanan ti bagam. Kastapay. Nasakit ti ulok. Bye. Ngam no sa anak ang makapagdepal. Agalwad kanyak ni Alipio. Ngam masapol ani Leonarda ti mapabasol. Kunaklakit din no sinapayo ti simalog iti talon, tatang. Dilakit din na ginana itangal daw ni tatang kun kunak man lakit din itinakam ko. Napan ko dinano ni Berting agar-arado iti bangkag iti likod ti balayda. Impalagip ko lang ti panaggapas da intong bigat. Tamabalin na nagapas sa magiti pagay. Rumor kayo kadimit lang. Makita no madamdama. Urayak ni Rosano. Kaya't ko akasarita. Tatang, Numabalin la kumaakuyugan ka iti panangyam amuna ken ka ken Mrs. Salva. nalabas matay tan tatang. Adanakam ko.
Kaslawan pa nagtalagyo at talagan ka ni Rosano. Nakurapay tayo lang. Katsak kaya't amayroruman ka, Laura. No irurumandak, iruper ko ti kalintagak. Isot gapo na pinagadaldak. Tapno amok nga ilaban ti kalintagak. Dahil tati kaya't ko amang ngagankin ka. Anak ko, puno babae ka. Nakurapay tayo. Kamsaan arumbeng analupoy tinakam mo. Tatang, ni Rosano siguro day jayan. Kaya't ko natalgad tinakim ko amang palubos kini Laura, Rosano. Iso kayat ka kasarita. Tata, Naisaganam kadimot langan, tibagim. saan kayo mababalaw no napukawan ti panagtalikyo kanya? Ngam ipasigurado kada kayo. Ay ayatek unay ni Laura. Lalaki ka makisarsarita. Kat naminsanan anagulbod ka kanya. No ulitin pa'y. Talaga nga awan to na pulos, di ba nagtalagkukan ka? Nakapagdesisyon akon. Ay ayatek unay ni Laura. Kat iso ti pilyak. Kasanon ni Maureen, Apaman ang may pudnok kan ni mama ani Laura ti ay ayatek. Kan pilyak nga ikasara. Waswase kon ti relasyon mi kan ni Maureen. nasayaat, no kabagilam nga aramidan na ita. Nga madasalod-sudat kan ka. Uray ka di kasukat, ti kinabak nang iyo. Saan kayo kadipay analpasan nakapagsarita ka ni Rosano, tatang? Sana nasungbatan ni Rosano tinaudi sa lunsod ko. Gapu iti asadig no. Anya ka di day jay? Sana bale, umanayan na pagpampanunutan ni Rosano. Kat naglagi pem tinagsaritaan ta, Laura. Wan tatang, mapatan Rosano. Ang mga numaladaw tayo ti panakimisa ta. Anya ka di tinagsaritaan niyo panitatang mo. Inyo na'y unay na pa'y tinangbilin kan ka. Sakbay at tinalupusan na ta. May panggap iti panakisarita takin ni Mamang mo Rosano. Binagbaga anak, asaan agaputan ako rapay kami. Pero ruman akon. Mawatang ni tatang mo. Naminadon ang naglakam kami iti kinasabrak a panagsasao ni Mamang mo. Gapula ang iti panangipilit na agatangan ti dagami. Awan pa kay nahigang ti dagayo iti ayan ayat ta. Sambali asaritaan na ita. Rosano, ay ayatan ka. Nagduha-duha ka na po ikaw ti panagtalag ni tatangkan ka. Nasaktanak. Ngam, mangnamnamak payla. Agyaman na. Aging inayat ta. Isungag tinulong ta. Anya ti kayat mo asawan ni ti dayta. Doata ama kisarita ka ni mama. Numarik na nang aging inayat ta. Malunag mat nga tatirik na na. Sika ti makaam-am mo kan ni mamang mo. Kung nakala naman danon ko ni Rosano, mami. Nasa pa magkaya marimuar? Napanan na ka no? Diyan ka mo. Aday pagana kanya kidirabi eh. Nalipat akon. Ay, adon sala una yan ti pampanunutan niyo, mami. Kasta talaga, dagiti negosyante niya. Wan gayam, jak pa na ibaga ka ni daddy ti am mo yung developer. Inawaga kidirabi eh. Diyak na lagi papagsaritaan mi day taaban. May panggapit iturod tinagsasaritaan mi. Nasang patakmat ngamin nga inom ni daddy ti Rabi eh. Nagsubang na kanoy ti day nga alipyo. Ay, makapungtutak launay. Numapalin la kumara utak dagi jay. Palaga natangkan ti ulo ni Alipio. Ngam sana mabalin ajak maala day jay adaga. Masapul ko day jay iti masakbayan. Uray, no saan na matuloy ti planta? Awan ti nasakit abakrang ko no saan na matuloy. Adamat ti kontak mi kini Rosano a broker iti Dakala Group of Companies iti Manila. Kan saan lang ati turod kan kataltalunan ti gatangag. Uray pa iti bangkag kan ti kabakiran iti asidagnat.
Diyos ko. Kaduak ni Laura dito na Santuan Abalayo. Agtibtib payo ako. Kidawag, apatib ka rin yung kumatinakam ko. Kasapulak ti panarabay yo, Diyos ko. Bendisyonan niyo kumati ayan ayat mi ka ni Laura. Kaspuna ti kayan ayat ko. Siyak ti makaamam mo iti ugali ti inak. Paluknengan niyo kumati nakam na. Lumabalin, awan kumati masaktan. Amok ang nakaarami na kitidak kalabidot. Pakawanin na kuma, Diyos ko. Ibaga, Leonarda, ulitek manen, ken ulitek tupay. May sak nga abogado. Ado tinangangato ang nakapulpulapol kon. Ket sana ni Alipio ti mangkarkarit kanyak. Dayjay kat ngaminan a tao ti mangparukmaken ka. Uray pupuutem ti kunak Floro. Mapilitan tumatlaan. Anya ti pampanunutam nga ramidan. Kadagito'y daw, awan pa ilaang ti plano ang makipagkita kini Alipio. Agburkla ang ti dara. Makitutulaan iti aramida. Addan sa nalimad na pangpanggabam. Ang mga noanya ti pampanunutam, agwag ang naungetak. Ngam sa anak mo't unay adaka sa tao. Kasta nga ta? Sige, pabusuyang ka pa ilang arod. Nuan niya ti planom saan kaabyangan. Narigat met, nuunaan ka, Leonard. Manupay ka diti kasapulam niti panag-apply mo, Wilma. Tulungan ka. Ang mga nuad-ada may luod ka no umutang ka iti maprosintuan. Manong, ang mga nuad ada ka sa pulang ni Laura ti kwarta. Saan nyo nakisayan ti ornong yung kapukan niya? Kaya't ko nga rod at tumulong iti panag-abroad mo. Nasaysaya at no sa anak pala ang amapan. Apay. Anyaya ti mangigaw-gawit ken ka. Dan samot nobyom. Awanan iti panunot ko dahi ta abanag, Manong. Hindi ko mapailang, ha? Ayawan kayam. Napalapas ko itay ti kotse ni Rosano. Amom sa amot ten na napandama kimisa sakbay amapanday ti balay da Rosano. Wala. Nasaysaya at ngagpaiso no maamuanan ni Mrs. Salva ti relasyon da. Alpasan ti misa. Agawitan. Oh, agluluwa ka. Ay, buyog ak iti kararang ko. Ay, ayatan ka, Rosano. Mapantang arudan. Ijay ton balay ngag merindata. Umay ka. Agkibin ta rumor dito simbahan. Oh, nakalamlamis ka. Rosano, agner-nerbiusak. Relax lang. Italat konti amin kan ka. Sapay ko ma. Tas anak nga ibati amalmalday. Saan ka baybayan? Ikarit. Sikati kayat ko nga ikalaysa. Inton madanon ti panawen. Adadala nga ron na makasangit ak iti dayta nga imbaga. Pwede ta talaga. Oh, anyaya ti pagtanta na butuba, Maureen. Uray ito pakmo ti auditibo. Sang kay bagaking ka di nakasarsaritan wag sigsigarilyo ka? Apay naman yan nasit gandak. Aday wandak. Nay, tabas sawangan nakpaikid din. Anyaya ti kapungtut mo. Nagdi ka barkadak. As nagtutulagan dakit din. Awan pulos ti maawag ka kadakwada. Masikuranak maming nawan nararamidag. Kat ni Rosano, saan ko anadlaw itay na panak iti balayda? Ni Leonardo Laang tinakasalita. Nasapa ka no, Rimuar. Sana nagpakadakin ka? Saan? Kas na bumalbalas.
Diyan kami nagpakpakada kan kwa na no siyak ti Romuar. Nagmerinda ta pa'y. Pangunurahin ta ka ni mama. Nagsarunong da ka no arimwar ka ni Atty. Flores. Nagapukayam ni Atty. Flores ditoy. Nasingad da ka ni mama. Kanayo na negosyo, ti pagsarsaritaan da. Oh, di ka matagmerienda. Kayat mo, tasubuan ka. Siya kung timakam mo. No makamerienda ta, ipakita ken ka ti kwarto. Rosano, kasano no'y sarap ng iti kwarto na. Apayari mo ni mamang mo. Kunakman no. Amo na, saan namat nga ta malipatan? Urahin talat na sumangpad. Ada nagsarding nga kotse. Ni mamang mo lakit din day jay. Kasano no kadwanan ni Maureen. Basta unay amulagat ni Mrs. Salva iti pan nakakita na kanyak. Nakatadtadam ti panang kusilap na kanyak. Ay, naimbag abigat yun, Mrs. Salva. Adaak. Anya, ti kaadam ditoy. Nagturod kan. Anya ti kayata sa wanday to'y Rosano. Mama, panawanan tapno maamuan nyo, akaayan ayat ko ni Laura. Iso tipod no ay ayatag. Anya akinamaang day tanga ibagbagam. Kat si kamot a babae. Ambisyosa ka. Pumanaw kan. Saan ka may kari amang ibadag kadagiti sakam dito'y balay. Kan ad-adapay nga awan karbangam nga agayat iti anak ko. Mrs. Salva. Anya pa'y lang tar aramidam. Pumanaw kan. Ano, urayan pa'y lang aguyod-guyodan ka nga irwar. Mama, saan nyo abastusan? Ay ayatag unay ni Laura. Anya kinamagday to'y nga ibagbagam Rosano. Ni Maureen ti kaayan ayat mo. Kaayan ayat ko idaadwa. Ngam ni Laura tipod no ay ayatag. Come on, Rosano. Daytoy a babae, tay ayatam. Amo katagi ba si tandak na nakurapayak laang. Ngam kalin tagak nga agayat kanagragsak. Aha, tasong batan nak. Talaga ka di apagpungpung totan nak. Mama, saan ko nga ipalubos adang ranyo ni Laura? Kaputa arig na asyak ti sinaktan nyo. Ni Laura ti pinili. Isungan niyam amo ka na kayo. Hoy si ka babae. Nukunak a pumanaw kan. Pumanaw kan! Maawatam! Sige, pumanawag. Ngam ilaban ko ti relasyon mi kani Rosano. Kaputa da ita tinagkinarian mi. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga yung kami patangatang. Oh, itay pa nga alo si Isen kayo manong Alipio. Tumugaw sa tumakder kayo agpagnapag na iti sangwana. Sana ka makaid na mang pampanunot kini Laura. Kapag sangod ang atan kini Mrs. Salva. Nalabit. Kanihan niya't orasan. Nalpasan ti misa. Makigtutlakit di day abak naang at ibalasang ti akin kukwa iti daga nga ipapilit na agatangan. Kat kaayan ayat gayam ni Rosano. Mariribo ka nak. No kasano atrato ni Mrs. Salva ti kanakam. Nagkarimat ni Rosano asana apaypayan ni Laura. Kan panagkunak kat ay ayatan matunay ni Rosano ni Laura. Makapututak launa itipod no ni Rosano. Iniyag na pa itay kay Laura dito'y balay. Saan ko aninam naman da ito'y? Sumampot lang ni Rosano. Talaga pagsasawak. Tunong na pailaan day kaya babae. Di telepono. Itay pailaan nga grilling. Hello? No, Mami. Ang grubrubata ka may manandita pala oh. Simangpat ka din ni Rosano? Wan, si Mang Patan. Ngam pimanaw damit lang iti sa nga ilina. Kasta nga di? Ay, talaga makumikog ni Rosano. Saan na bali nga rodan? Uri ta umayak ni tabalayo. Bye! Bye. Wow,
No amula ko man ni Maureen ani Laura ti nga ili ni Rosano. At dalaki di iti pungtot na no maamuan na at kagurgura na babae kat kaayan-ayat pay ni Rosano. Masapul amay pamuspusak ti amin sakbay amaduktalan ni Maureen. Insardeng ko pala ang ti kotse. Tadi ka matlag sardengan ngagsang sangit. Nagrigat langit din tinakunapay, Rosano. Awan ka di ti karbangak nga gayat itikaskan ka. Nangagmumat mo kasanungain kalintegan ka ni mama. Jack ipalubos adangran na ka. Kasano no ipapilit na pagid na daywan data. Mabuti nga ka mapukaw ka, Rosano. Ay ayatan ka unay. Saan to ang mapasamak day Talora? Ay ayatan ka unay. Apa yan na kami sugsug ka, Maureen. Madadal di kinapintas mo. Anyaya, tinagsaritaan nyo, kini Leonarda. Nakasagana ako na mapan iti balay da Rosano itaydad. Ngam ko na ni Mami Leonarda, simangpet ka no ni Rosano, ngam pimanaw matlang akaduwa na ti nga ili na. Makumikom sa unay ni Rosano itangal daw. Asino ka no day sa nga ili na? Saan ko na dinamag pa eh? Amangan mo day tay am-amu da broker kan developer at taga Manila day siya eh. Ang mga no babae mo, di sa nga ili na. Ay, tay tatisan ko nga mo, Tad. Ngam, amangan no babae, tinaam-am mo ni Rosano broker. Di mo nawatan, di kahit ko asawan. Ang mga no da sa bali, babae itibiyag ni Rosano. Sino ko mama, Dad? Kahit daksa mo tapag silosan. Kaya't yun sangad at daa makapungtutak. Nataer ni Rosano, baknang. Sana nakaskas daw nga do ti agkursonada keng kuana. Talaga kahit nakasutilan, Dad. Ngam oray ada sa bali a babae iti biyag ni Rosano. Awan ti maaramidan na. Tani Mami Leonarda, ti makaamukan kuana. Talaga na talag ka. Iso na tangkan tinakam mo ang mga rami di kayat mo. Hindi takay man langan, Dad. Ang mga nudyak magawidan, tiyak pong. Ang mga nuda kayo, pwede kagurak. Oh, simangpet kayo gaya man. Rosano, kumusta ti panang yamamom kini Laura itinam? Laura, nagsangsangit kan sangat. Rosano, oray tanay tulnog na kun. Mabalin mo ti pumanaw. Or-orayan na ka ni mamang mo. Kasaritak pa ni tatang mo. Anya talaga tinapasamak, Rosano? Lading itagtata. Nagsangsangit ni Laura. Gapoy ti panang tagibasit ni mamakin ko na. Oh, Ngam inlaban ko ti relasyon mi. Agsubli aki di balay. Tapno ituloy mi ti agsarita ka ni mama. Sige, Rosano. Agan-anad kay ti panagmanehom. Attorney Flores, si Kamat Gayang. Kunakno ni Maureen manen ti umawawag. Kalpasa na nakapagsarita kayo kini Maureen. Pimbanaw matlang ni Rosano akatwa na ti Sangilio. Rimaren, nakipagkita lakit kadagiti barkada na. At tanto sa bali agundawa, ing agkuyog ta nga gayan aya. Inangaw ko nga ro di Maureen. Kunak, ang mga no babae ti Sangaili ni Rosano. Aniya, Ngam natalaglaon ay iti ayan-ayat da iti anak mo. awan ti rumbang apagduaduan na kini Rosano. Ngam iti nakita na ni Laura, nagsilos kat awan mo ti kapuna. Uray ni Floro. Ang mga no iramraman nakakagura. No tiyak marisot adagos dayto. kalpasan na nakapanaw ni Rosano. Nagpupuka dagos ti kwartom Laura. Kan, isang sangit ka man na. Kasta unay apan ang tagibasit ni Mrs. Salva kanya. Apay tatang, kapag kadita na kurapay tayo, awanan karbangak nga gayat ka ni Rosano. Hindi pa lang ay bagbagakin ka na ito eh.
sa ganaak ti panagsangom mi ni Mrs. Salva tatag. Kung akno kabalak nga Rupert ti kalintagak. Masaktan ang gayam. Kalpasan ngayong parupa ni Mrs. Salva asaan ka may kariki ni Rosano. Kayat mo kadipay ti adda amasaktan. Nagitak. No kasano nga inlaban nak ni Rosano ken ni mamang na tata. Nakita ka limabas ti kotse ni Rosano, Manong Alipio. Ang apagbiikhaan. Intulod ng salaan ni Laura. Ni Laura tinang ibaga pumanawan akons. Rorain ka no ni Mrs. Salva. Tay tuloy ang agsarita nga gina. Ayan nga ron ni Laura. Nagpupukit ti kwarto na. No kahit mo akasarita, subliam tulangan nitong malam. Bareng nasayaton tirik nana. Anya nga min tinapasamak, Manong. Kasi tininamnama tayo. Tagibasitin da dya abak nang. Ti anak ko. Aglalo ta saan na anam namaan, agayan ayat dagayam kin ni Laura. Gaputadan ni Maurin akayan ayat na. Saan anasaya ti inaramid ni Rosano. No tiyakla ko may pagpagapukin ni Laura. Wilma, masyanak iti anak ko. Tay ayatin na launay ni Rosano. Napagsisilpukod ti amin, Rosana. Kat makapungto taklaunay kan ka. Isumat lagayam nga ublagan na iti panangipapilit ko amang gatang iti dayjay adaga. Dagijay pa'y nga agama ti ad-ada kanununga. Mama, nairanran na lang ani Tata Alipio yung akin kuko ay titurod ti ama ti kaayan ayat ko. Saan gayam ang nagbidtot ni Atty. Flores? Naminduan ang nakita na ka ang naggapo ijebusay. May papan kada kami ka ni Laura ti kayat ko apagsaritaan tayo. Ibagakin karusan. Lipato mon dayjay ababae. Ni Maurin lang ti mabalin mong ayatan. Ulitak nga ibaga kada kayo, Mama. Ni Laura ti ad-adda nga ay ayatek. Nagmamawan ti panagayat ko ka ni Maurin. Saan nak nga ad-ada pagpungtutan, Rosano? Ibabay nakit din ka ni Atty. Flores? Kagura naklakit di. Day takadilaang tinapatag kada kayo. Tinasingad apanagkayam yo. Kasano akon abukod yung anak. Ipaidam nyo ti pagragsakak. Saan ka ngagbalin amaag? Dayjay kid din alora nga anak ti kagurgurak at tao ti Bilyam? Kagura yon ni Tata Alipio. Gaputa saan na akayat nga ilako kada kayo ti dagada. Anya laangin tinakita mi ti dayjay babae, ha? Ni Laura tinakariknaki tinapudno nga ayat, Mama. Iso lang tinakariknaki ti ragsak. Saan ka kadi anaragsak? Iti ayan ayat yo kini Maurin? Tiyagon sumbatan pa'y kada kayo na ita, Mama. No apay apinilik ni Laura. Gaputa dakkel tinagdumaan da ka ni Maurin. Adula amin nga ibagbagam. Daytoy tilaglagi pang Rosano. No anya ti pagayatak, iso ti matumpal. Nakalukat tiri daw yo, iso asim rakaklatan, Laura. Auntie Wilma, da kayo gayam. Saan mo gayam anadlaw ti isisirag ko? Ay, madlaw ang nagsangsangit ka. Ni Manong Alipio tinakasaritak itay aldaw. Kalpasan napalabas ko ti kutsi ni Rosano. Awan sangat ang timasapol nga istorya kada kayo, auntie. Naibaga namat ngatan kada kayo tinapasamak. Iti panangyam amo ni Rosano kanyak iti mamana. Laura, kabailam ka di pa'y? Uwan, kabaalakpay. Aging ka nga da pa nagtalag ko ka ni Rosano akabailan na nga ilaban ti ayan ayat ni. Amok anak turay ni Mama. Nasidag daw na ititunggal may sak ni Maurin. Kat iso ti kayat na nga asawa. Di na kayat amata dahil ti panaggayem da ka ni Atty. Flores. Naita ti kaluksaw ko ka ni Mama. Napatpatagkat din ti sabali ngam siyak nga anak na. Siyak ti ad-ada ang makaamoy ti pakaragsakak. Kat dayta kumati panunutan na. Ngam aging ga akabalak. Irupir ko ti ayan ayat mi kan ni Laura.
sakit ti ulok. Nabartekak man ngaminan ini Rabi. Kasta jak pa'y malagip no kasano nakaawid ak. Ay, jak pa'y kaya ti bumangon ngam. Mabisinak. Mas, wisit. Oh. Anya nga oras ka nakasangpat iti Rabi? Dad, saan nyo kaya napuutan ti sa sangpot ko, Rabi? Ano, saan kayo naturog dito balay? Nagpatpat na ka kiti kasino. Oh, Naturo ka kiti balay, ti kayem ko. Kanaginom kami pa. isumat lalangayo tinabartek pa ilaan. Nabartag ka na buyata na. Awan pulos, impaunag ko. Malaksi diti pulutan. Sige, mga anak pa sakbay, amaturo ka. Uri siyak, Dad. Mabisinak mat. Mangan tayo. Saan ka sukon itay bigat? Tanasapa ka simrek di opisina. Ado nga min kinapatingin na si Kasok. Maawatan ka, Rosano. Kumusta ti panagadal mo? Nasayat, mat. Iti mabiit. Agturpusak ton. Amok akayat mo ang maamuan tinagsaritaan mi kanimamay di kalman. Istorya itokin ka. Inton makadalon tayo ti pagpasyaran ta. Sa dino ka di ti papananta. Adda ka Barbaro Beach Resort. Mangabang tayo ti cottage. Dumagas tanto pa iti pangrabiita. Tulog nga ta ni Rosano ti anak. Nadlaw ko ngayon oray ni Laura ti kanayat na. Ngam, sana di mo ta. Alipio! Laura! Rumuwar kayo nga gama! Ni Mrs. Salva mo't kayo. Sandak na ilmangad! Ambisyoso kayo nga gama! Oh, nagalas lakit hindi pa nagsasaw na rito at itaam lang agpaiso na iti pabaknang. Tagibas sitinda kami unay anak ko rapay. Adda kamit lagayam. Apay adi kasi mungbat. Pinagbasbasawang dakid din. Di kaila makauray, Mrs. Salva. Kunak na nan, sana gaputa baknang kayo. Maaramid yun amin akay kayat yo. Ayan ni Laura. Saan pa yasim mangpet ti balasan ko? Amok na niya tiran tayo kinukan. Nakurapay kami lang. Ngam saan na kami nga man. At damot kalintigan mi ngagbiag. Adula amin nga ibagbagam. Idanon mo iti ambisyosa nga anak mo. Ti panangiparupak asan amay kari iti anak ko. Saan lang nga na kayo ababak ng ti adda karbangan nang agragsak. Amin tayo. Adaan iti puso nga kayat. Ambisyoso! Tanangan niyo kumati pa nagsasakuyo. Saan ati kinabak ng iyo ti kamkamatan ni Laura? Ngam gapo, tagin inayat dala unay kini Rosano. Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungan kami patangatang. Talaga sana ka nagbitot. Tikot siya ni Rosano. Ngaman niya teraramidin na ita iti sangot ipagadalan ni Laura. Yak ngamin nakita no asino tinlogan na. Suruta kita. Angam, iti-ikid ti bay-bay ti turungan na. Suruta klata. At dan sakit ti palimod ni Rosano. Saan na mabalin, alukon na ni Maureen. Oray anya ter aramidan ni mama. Saan lang to amalapdan ti ayan ayat ta? Sapay ko ma. Tasanak to nga iba ti amalmal tayo, Rosano. Mabuti nga amapukaw ka. Ay ayatan ka unay. Agtalag ka kanyak. Sikat yad adda nga ayatag. Katpilyan ka akatakunay na ikuitag na nayon. Ay ayatin ka unay. Rosano. Laura. Saan, Rosano?
Rosano, sana rumbang ti pampanunot. Takdarak ti dayo mo. Awan ton ti maramidan ni mama. Sana na ito'y ti pamuspusan, Rosano. Napudnong ay at anak. Raaman na ko. Pagawanan na, Laura. Rosano, pumanawtan dito eh. Pangaasim. Tangaga ang mata pobre day di Mrs. Salva. Manong alipyo. Kaslasan at tao ti pan nakisarsarita na kada kayo. May turak dagiti panagsasawa na Wilma. Ngam ni Laura ti pampanunotag. Ay, engayam. Apay ng awan pay ni Laura. Mabalin na nagkuyog dakin ni Rosano. Kasarita kida inton sumangbat na. Ay, agtuma dati og kaling agina. Ang pagpatinggaan nga tati kabailan ni Rosano amang supring iti pagayatan ti inana. Anda nagsarting akotse manong alipyo. Ang mga no isu dadagitan. Awan damutan. Ngam sa anak ngagbidot. Iti day takatid si nakakita kadakwada. Dad, anya kaya ti nakapampanunutan yung away tayo diti igit ti paypay? Nasip ngatan. Nakitag ni Rosano ngay may ditoy. Ada kadwa na ababay. Anya ti kinunam, Dad. Agpaiso ka di dayta? Sino ang babae ti kadwana? Saan ko nabigbig? Nagdardara sa kanagawid. Tapno ipakamuking ka, tinakita. Awan mat ni Rosano dito eh. Amang ano nagbidot kayo matlaan? Ni Rosano na ijay maurin. Kat iti day takatid ti mayanda. Ngam, amang ano'y makarta. Imay gayam dito ni mama, tata. Pasensya kay lako man iti kinasabrak ti panagsasaw na kada kayo. Ang mga no nakarakaro kumapay timpalakam na kini Laura no nadano na. Rosano, talaga sana kayat ti anak ko para kin ka. Saan ani mama ti agdesisyon para kanyak? Bukod ko abiyag da ito eh. Saan nalakit di ngayon gaan ni Laura? Ariribukan. Kasaritak ni mama. Sige, saan akong nagbayag? No, agsabang kayo ka ni mamang mo, gapo kanyak. Amang ano siya to ti pagdasalan ti pungtot na. Kasarita ka na yung bag ni mama, Laura. Saan na kami iraman? Dua kami lang agsarita. Ngam saan na maliklikan ang may ramraman ni Laura, Rosano? Gaputasan na akayat ti anak ko para kin ka. Dajay amaurin ti kayat na makatuluyan. Ngam ni Laura ti ay ayatek tata. Dakkal tinagdumaan da ka ni Maurin. Kat ni Laura ti pilya. Anya ti kunam, Maurit? Nakita ni Floro ni Rosano, anapan iti igid ti baybay nga dakadwa na babae. Sino day chay? Saan na kano na ilasin, Mami? Ngam iti nakadanon kami ichay? Awan mat ni Rosano? Kinana ni Daddy nga mga noy makarda? Anya? Simangpat ka din ni Rosano? Jak na puutan. Ngam ko na ti katulong adan. Ada siguro iti kwarto na. Sige arot, Mami. Umayak dita. Bye. Bye. Indison ni Maurin ti otiti. Umahik ka no ditoy. Ang mga noapaan na ni Rosano. Kasarita nagtulakid din ni Atty. Flores. May panggapiti da ito'y abanan. Tila nga min mararamid day ta alalaki. Mapanag iti kwarto na kasarita. Agsinong ba't kami lakit di ka ni mamano sa langadet gapoy tinaramid na. Ken agatap lakit ya nagkita kan manan ka ni Laura. Saan nakamalapdan iti kayat mong aramidan. Ay ayatek unay ni Laura. Ura ipilit na ni Mauri na para kanyak. Awan maaramidan na. Rosano, ada ka di iti kwarto. Agsarita taman. Di mama. Sana nakatrangka na ita mama. Kauawag ni Maurin. Sapsapulan na ka.
Kagap-gapuda kanu iti igid ti baybay. Ta nakita nakakano ni Attorney Flores anapan iti igid ti baybay nga dakadduam a babae. Mama, Ni Laura kaditi kaduam iti cottage? Anya ti narami diyo, ha? saan kami ang nagbayag ka ni Laura iti igit ti baybay, Mama? Ngam apay anangabang kayo iti cottage? Mama, napan kayo kano iti balay da Laura kat pinagsasawan nyo ni Tata Alipio. Nagipulong gayam dayjay nga alipyo. Kat, isuda ti kanunungam? O galuwat dayjay a babae. Saan ko nga inggaa? Madanon ka ba't nagpaiso di balay, Rosano? Ang mga na nagbidot lang ni Daddy timbagana. Gaputa, saan na kayo mat anadanon iti cottage? Ang nakakitaan na kano, kada kayo iti katwa mababae. Maureen, Amo, kasan nakakabailan nga isukat iti sa bali, Romano. Kaputay ayatan na kunay. San ka di? masaktan ka lang magkakasaan ka nga ayatan. Ama ano kaya't nakaawisan, tarumart na. Amo, sanak pa ng rabi. Agdi ko sakpay. Okay, orayan ka. Agsalsarita kami lang ka ni Mami, ha? Sige, Nung mapanik na ka, apod no timbaka ni Daddy aluklukwen na krusano. Ang kaluwat ka kanyak. Agsag ka na kalangan. Kasano nga talaangan no naiyagos ti Riknak. Katagbo nga ti amin. Sana. Di rumbang ang mapasamak dayjay. Ta sa anak ang makasigurado. No saanan ang may papilit ni Mrs. Salva ti kayat na. No agdadagsan ako. Tsak kayat ti agbitot. Napatag ti dayaw ko. Ikarigata kong ti maturog. Sa pagtulangan ti agreeing. Ta isunton ti panangaramid ko iti project kan assignment ko. imay tamang rabi, sana tapno agbartag. Pinagustuhan ka lang iti. Napay namin ngayon papilit mo adito iti imayanta. Anak ka, iti agsalsarita tayo ti balayo. Isasan ka naging kukunapay. Mabit lang. Karga ak ti baso. Toast? Kaya mo matlagayang ti aginom. Naglaw ko ang masansang natin nga aginom ka iti nasanga. Apay ka di, ha? At ka di makagapo? At da ibarbarte ka? Oo. Apay di ka makasao. Inawis ka dito eh. Takayat ko adito restaurant ti pagsaritaan ta. Kayat ko asika amis mo ti mga ipanagnak. Dupod no wano saan tinakita ni Daddy. Asino di ka doon a babae, Rosano? Saan ka nadanon dito'y balayo idi kalman, Laura? Iso asinugli ka. Amok, ang nagkita kayo kini Rosano. Naamok ka ni tatang. No kasano kinasakit ti panagsasauyo ken kuana. Amok asandak kayong gaan ariribukan. Saan ka nga agarapapay? Nagbidot kayo. No pagarupan niyo at ikinabak ng iyo ti inayat ko kani Rosano. Nagbiag kami kani tatang. Oray na numo kami lang. Salang akwarta ti mang parparagsak iti may sa tao. Awanan kay tibain. Sungsung bata na kidin. Nagbitot ni Rosano no apay nga inayat na ka. Awan dakas na ti panang sumbat ko kada kayo. Karbangak nga ikalintagan ti bagik. Nagtangsit ka kidin. Kita man no kayat nakantupay ni Rosano inton maamuan na ti budno nga ugalim. Pakumbabaak ang makisarsarita kada kayo. Da kayo tinaungat ang makisasao, Mrs. Salva. Dandani rin na biay ang mabartag ka. Anya na ito yung nga arabidam. Ni Rosano di ka doon ka nag-inom hindi rabitan. Anya. Well, impeksak ti sakit tinakam ko kankwana. No kasta, mamati ka matlangan ni Rosano tinakita nga dakadwa na ababay. Well, saan tayo ida nakita iti cottage? Idi makasangpot tayo, inawaga ka dagos ni Mami Leonarda.
Ada ka naman di dyan ni Rosano. Kat, Maamwaklaan no asino di babae nga bagpagayo. Akalwat kanyak. saan ko pa'y ngamin na nakasarita ni Leonarda? Nagsarita kami kini Mami Leonardo ay dirabi. Ngam, ha, saan dakla na nalukwan? Riribukak ti biyagda no kasta ti aramin. Nasayaan ta na iturod mo asinumbatan ni Mrs. Salva. Saan agaputabak ng dam? Irurumanda tayo latan. Ing kalintagak lang ti bagik anti. Ngam kasanon no mamati ni Rosano, iti panang padakas na kan ka. Oh, apa na pasinaay ka? Amok anapod no ni Rosano kadagiti karina kanyak. Ngam, ada sa bali apa kariribukak. Ibagak kada kayo daytoy. Tagpada tayo ang babae. Anya ka di dayta? Kaya't kung agkari kayo kanyak, asan yung ay bagbagakan ni tatang? Amang ano kaguran ni tatang? Sige, agkariak. Amangan na dapay maitulong ko kan ka. Danda ni sana ka nakaturog. Gapo iti daytoy anapasamak. Talagang inururay kayo, mama. Kaya't kayo akasarita. Amok no sa dino tinagapuan nyo. Amok nga gipulong to ni Laura ken ka. Natangsit day a babae. Amangan no sakto ti pagbalin ng naatakas. Amok ni Laura, mama. Katsyak nga inam. Dayjay kit din a babae ti kanunungam. Daytoy ti tandaanam. Sa anak nga agulimag, aging gaadi mo isina dayjay a babae. Saan to ang mapasamak na ita, mama? Mabit lang. Saan ta pa yan alpas na nagsarita? Kasarita lang daytoy umawawag. Ijay ito opisina ti pagsaritaan tayo. Nukunak asaan ka pa'y apumanaw. Hello? Leonarda, ada na pata kapag saritaan ta. May panggap kada Rosano ken Maureen. Loro, Nabayagan nga kamamuta. Saan ta kuman nga glinno ko. saan na dito'y telepono ti pagsaritaan ta? Agkita ta. Kita ita ti aramid mo, Rosano? Saan ko malipatan timbaga kanyak ni Daddy? Nagkasat na Rosano kundi di babae. Tasan mi anad tanon iday di cottage. Saan ang mabalin ngay sukat naka? No asino man tayo jay. No saan ang Rosano ti mapatay ko? Nasisayat lang ang nagpakamatay ka. Tsak lakit ti kayat ti may babain no sana siyak ti kasar ni Rosano. Anya da ito yakin na maagar aramid yung Maureen. Dad, makagura kayong sakit di. Oh, Anya ko ba ti pagsidawan nyo? Kat kanayin mo't amakit, itatak nga giniinom kan agsigsigarilyo. wan yung amom akagurgura ki makaangot iti sigarilyo. Sapa ipugaw mo kanya kasok na. Kanayon mo't nga mina nasapsapulin ti bagik ti sigarilyo dati. Kanda ito yung arak. Sanen agagangay ti aramidam. Bigbigat pa'y laeng. Agin inumkan. Anya ka di ti barbartikam. Basulyo da ito'y dati. Anya? Apay apabasulan na. Panatnagkan nyo pa'y kanya. Nga anda sa bali ang babae ti biyag ni Rosano. Ah, Tsak malipatan timpag kayo kanya. kat da itati barbartikam. Kinasaritam ka din ni Rosano. Namnamaan nyo kati nga klonen na. No sana siya ti kalaysa ni Rosano. Mark my word, Dad. Oh, Agpakamatay. anya? Maureen, saan ka ngagbalin, amag? Ngam, sakbayak talak ti piyag ko. Ah, Patayat pa'y na Rosano. ah, Ti babae nga ibagpagayo. anya? Oray ni Mami Leonarda. Iraman ko! Patayin! Nabartekan, gustunan. Agkita kami ken Leonarda inton madamdama. Siyak ti makamukin kwa na.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sakbaya sumrek ka iti pagadalan, Lora. Kaya't kapaya kasarita na imbag. Ngam saan kumada ito iti pakadadahilan ti konsentrasyon mo nga agadal. Anya ti kayat ti asawan, tatang. Anak, nunam na maayong nga ad-adan tula nga agsagaba ka iti ayan-ayat yu kini Rosano. Agpanunot kan. Kayat iyo ka di alipatak laangan ni Rosano. Manipod kinaubing mo. San mo apulos anak padasan tinagsangit. Ay ayat ag unay ni Rosano. Awan ti samirag. Wan tatang. Ibinturak ti amin. Ngam saan ka di anagkari ni Rosano ken ka akalpasan ang mamuan ni Mrs. Salva ti ayan-ayat yu. Kat isina na ni Maureen. Ita, nakasaritam ka din ni Rosano may papani ti daytabanay. Kasaritak to into nagkita kami. Mama, Ama nga no ipakasarnan ni Maureen kin ka. sana ni Maureen ti kasara ko, Mama. Saan kun nga ayaten? Ket asino ti pakasaram? Dayjay Alora. Sa anak nga ibabain. Dakkel ariribok ti kayat mo ama pasamak. Dadingitak ta sa lumasingan kayo, Mama. Mangal-ala ak lang itinapinta sa kundaway. Tapno waswase kon ti relasyon mi ka ni Maureen. Sana kung nagpalpal ikaw, Leonarda. Malagsig kini Maureen. Amom kadi nga da sa bali akain ayat ni Rosano. Loro. Binigbigat ni Maureen tinaginom. Sana malipatan tin istorya keng kuana iti pan nakakita kini Rosano. Nga da sa bali akadwana a babae. Et daytoy ti may bagak ken ka Floro. Awan sa bali, apakasaran ni Rosano. Ni Maureen laang. Ama mo na kon. Ay ayatin na nga tapay lang ti anak ko. Kalpasan di pa nagsarita ta. Kahit kumita kasarita ni Rosano. Uray saan mo nakasarita? Siya kon ti makaam mo. Ulitat. Amam mo na kon. Lintek ti tunggal balikas ko. Amasapul at tumpalan ni Rosano. Ti ibagbagaken ka, Rosano. Nagasat ka. Pasaan anapanagnakan ni Floro kini Maureen. Ani Lora ti kinakuyong mo udi ang nagpasyari ti baybay. Nakasagana ko ni kanyaman na mapasamak, Mama. Da kayo matlang ti sinaganaak. Saan mo adadaulan ti panaggayam mi kini Floro? Nagkari akon kenkwana. Ani Maureen ti ikalay sam. Ulitak ni baga ka na kayo. Saan kun nga ay ayaten ni Maureen? Kabaulamon at supringen ti pagayatak, ha? Namnamaam, amabiyag ka, abukbukod mo? Adaan ako ni Diyos to atawan, Mama. Bay andak ko, Ma. Bukudak ti desisyon para ti paglagsaka. Rosano, tengel ko ti pangadeng. Siyak ti mangiturong itibiyag mo, maawatam. Apaya sa andak ang maawatan, Mama. Kaya't nakakano akasarita ni Attorney Flores. Ngam nagkariakan ko na, at siya kun ti makaamo amakisaritakan ka. Nakasagana ka sumango ka ni Atty. Flores. Sa anak ang mabutang. Aldaw gaya men. Nagapas mo't lang dagiti mabalin na napagay ko. Barang awan pa lang titudo na. Oh. Ni Lora. Ay ayatin na unay ni Rosano. Kat napingat ang mangirupir iti ayan na yatda. Mangnamnama asaan abay-bayan ti kayan na yat na. Gamamok. Iruruman tulang ni Mrs. Salva. Saan kumangag kibaltang dayjay abakat amang itadanas iti anak ko. Uray na kurapayak lang.
Jak ipalubos ng agsagaba ti anak ko iti sidong dagiti babaknang. Diyak na kumakayat ti bumangon. Ngam kinunama ti katulong akayat ka na kasarita. Kumusta ka niya? Ah, Nagsarita kami itay ni Daddy. Kat nadakamat na, binigbigat mo kano tinaginom, itinasangar. ni Daddy Mat. Impagana pailangan ka na kayo dayta? Kababain pa yan, Mami. Anya ka diti problema, iha. Ay, atek ni Rosano. Adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan kini Rosano? Amo yung tiga po na, kalpasan ti pa nagsarita yung kanid Daddy. Maureen, saan mo kumapagduwa-duwaan ni Rosano? Kas iti impanamnamag kini Daddy, ikarikken ka. Sika, ti ikalaysa ni Rosano. At talaga ka na kayo, Mami? Wen, siyak ti makaammo. Okay, agkita tayo intun madamdama. At sabla ka ti kortok. Talaga maditirik na. Bye. Kas lamang lik-lik-lik ni Mami Leonarda. Amo na nga ta, ti may pangga. Iti kaadda, ti sabali akayan-ayat ni Rosano. Ha! Agalawad ti che abakat no agul-ulpot kanyak. Sana siya tilukwenda. Hinta, di man. Mangkikiktot kayo. Kalatlat na simrek kayo dito yung kwarto. Juan, saan kami na nakatrangka? Nalipataks gayang may trangka. Nyauray, nagtuktok kayo lahat ako ma. Kino na ti katulong akalpasan na nagsarita kayo kini Leonarda iti telepono. Nagsubli ka iti kwartom. Abay, nabarte ka di unay. Saan? Masadutak lari mo ar. Nagsarita kayo nga rod kini Rosano? Saan ko pa kaya ta makita, Dad? Amang ano sana ka makapagtatpal? Di na payam mo. Noon niya talaga ti ugalit, Dad. Hala, bumangon kan. Or no sum ti pagin. Oh. Dandanin na lasing ko. Nagdapa pa nanta, Maureen. Dandaligaya man alas 5. Sapay la ko ma. Tao may naksukunan ni Rosano. Tapno damagat kan kwa na no nakisinan kan ni Maureen. Daytatiin ka rin na idi kanya. Kalpasan amayam amo na kan ni Mrs. Salva akayan ayat. Masapol ang mapanagnikak ti atap ko. Iti sang ti universidad na pagadadalan ni Laura at nakakitaki di nagkapan ni Rosano. Nilakit ni Laura ti kadwana. At dapay lang dagiti mang borbor ti kanyak. Kat masapol na matutalan ti amin. Kan amangan no addam mo ni Leonarda. Gamasan na lang ay baga kanyak. Dad, nasaan Ha? na kang nagbidot? Iti may isang universidad pagturungan tayo. Juan, ijay nga agpaiso ti papananta. Anya taramidan tayo ijay. Agtutor ka lang. Mamuam to, Maureen. Nakadanong tanda yung ipit ipay Laura. Yung saan ka pala matagtagari? Kaya nakayakay ka kanya. Rosano. Siya ka dito urayam nga agsao. Agpakpakasi akan ka. Saan mo kumat nga ulitan tayo di panggap mo? Makawanak. Ang dagat mo na naaramit ko na dyan. Lipatan tanday jay. Ada na patag adamagat kan ka Rosano. Nagkarikay di kanya. Akalpasan abayam amunak ka ni mamang mo. Makisina kamatan ka ni Maureen. Ladingitek tadyak pa'y naaramit dahita. Mga lalak pa'y tinapinta sa gundaway. Anya ti kayat mo asawan iti dayta Rosano. Agdua-dua ka kadipay laang iti marikrik na. Sakit yung unang bain. Day
Kaya manuro ti sa banya kayan ayat ni Rosano. Maureen, nagkalma ka lang. Saan ka nga distandalo dito eh? Nakalakdan. Saan nakalakdan? Parbang ka kuma. Diadal ka. Saan nga umno dahito alugar apang riribukam kadakwada? Basol yun dahito, Dad. Anya ti kapunayin ko yung dak. Apay ababalawon na. Kaya't ko adwata amang panagnag aluklukun na ka lang ni Rosano. Takno niya, Dad. Saklaan ti rumpeng ngayatin ni Rosano. Oh. Maureen! Maureen! Nagtalatarasin kay Madayo. Anya nga tatirawidan na. Surotek ti anak ko. Abay, Rosano, di mo ka di kabalan alipatan ni Maureen. Ay, ayatam ka di pailaang. Tanak ang maawatan. Mabutang ako, pangaasim. Sanak to kumapanawan amalmal dahil ka nagsagaba. Ang mga nusan ko kamalan. Pagtalik ka kanya. Awanan kayo itibayan? Lino ko na, Rosano. Tignan ito'y bababae. Ito nang isukatam kanya. Ay na! Maureen! Madam! Nirupak! Ibatam ti buok! Ibatang tibok ni Laura! Sige! Isakit mo na ang mga plano, Rosano. Iso ka din ang damay patpatay mo. Iso tayo ayatam. Maureen, nagtalna ka. Kumaykan, panawan tayo na. Umdasa na napanagnikam, alino ko na ka ni Rosano. Baklon na ito'y, Dad. Ay, ayatek ni Rosano. Agsagana ka, Rosano. At danto sa bali a panagsarita ta. Nalawaga pa ng loko da ito ingin ang ramid mo. Attorney, takami lang ka ni Maureen kag sarita. Ay! Sika, babae! Santa pa yan alpasa! Ambisyosa! Maureen! Siya ay ayatan ni Rosano! Ulitan mo, timbagan! Maureen! Agtalna ka ko na kumaykan. Nagawitan. Dad! Santa pumanang ang igay ti di makapanaw dito ang babae! Diyak mabali na baybayan ni Laura, Maureen. Tanya ti ko nam! Talaga ngay ayatan dito ang babae! Talaga ngay sukat na ko! Niti may sa mamirmiraot, Rosano! Mrs. Salva, nasipngatan kayo ngay may dito yung mo pagtangan mi. No ti gagarayo kat may papan iti daga akayat yung agatangan kanyak. Saanin ngagbaliw ti pangadingo. Saan nakapagpungtutan, Alipio? Ni Laura ti adadaan ang riribok iti biyag Miki ni Rosano. Sa dino, tayan tinalaing nga anak mo. Saan pa si Mangpet? Ang mga no nagkuyog namanin kini Rosano. May sakamot nga ambisyoso. Tarimaanin niyo kuma, ti panagsasauyo, Mrs. Salva. Saan kami ngagbibisin? Tapno kamaton mi ti kinabak nang yo. Aklunan yun. Ngagpimpinatag dagiti dua. Saan laang ani Laura ti kaayan-ayat ni Rosano, Alipio? Ibagam iti anak mo. Alipatan na laangan ni Rosano. Tagsagaban to laang amang imatang iti panangikalay sa ti anak ko kini Maureen. Nawawanan ti sabaling e bagayo. Mabalin yun ti pumanaw. Bastos ka tao. Lakamon yun to nga agama. Dagito'y nga ipakpakita yo kanyak. Nalabasan ti panang tagibas sityo kada kami. Sapay ko ma. Ta saan to ada kayo ti aglakam iti panaglablabas yo. Rosano, mabalin ka di ngay sardang mo pailang ti kotsem. Jakod kabalan pa. Labing ito kinapasamak, Laura. Diyak napakadaan ti dadatang da Maureen kan Atty. Flores. Mabali na sinurot na tayo tinaliman. Naut-ut tinakaramutan arupak, Rosano. Ngam naun-un nagtisugat dito'y puso. Apaman na may tulog kay Gipalayo. Kasarita kay Maureen.
Bukodak arisutan na ito'y a problema. Namamuan ni mamang mo tinapasama kiti beach. Anya nga tati aramidan na. Ang mga nasyak ti pagikaruan na. Saan na kang iraman? Dua kami lang nagsarita kan mama. Tikot sini mama. Apayanay ko lang ka, Rosano. Tikot sini mama timang busbusina kadata. Naggapulakit di balayo. Anyaman nga tantirinan ta na kanitatang. Talaga saan amaming ka. Sa anak ton adumanon iti balayo. Nas ka na makasaritak ni mama. Kastamat ni Maureen. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Tiyawanan bain. Sanak nga intaltalak ni Rosano iti panagbusin. Kadwa na lakit din ni Laura iti kotse. Subliak lang kuma. Nang kastauna iti paggas na anagmanir. Kaslada kam kamaten. Makasangpat talaan ni Jebalay Rosano. Natangkam, tinakam ni Laura. Akalwad tay-chay nga ambisyosa. Maureen! Anya di mo paspasamak king ka? Niyag maklo, nasa nasisyak ti babay, ti biyang ni Rosano, daddy. Kita dyan pa ya, Laura? Nakapong tutak mo ti tinapasamak. Katag salita kami itinalaing alalaki. Saan kayo makibiyang, daddy? Da kami lang kini Rosano tagsarita. Masapo na siyak ti pilyon na. Maag! No dadya alura ti pilyan na. Katay tati sana mabalin. No saan na siyak ti pilyon ni Rosano? Naskan nga awan ti mairanag kan kuwana. No saan kumaan nagdardara sa pimanaw ni Rosano, kasarita kumaan na sayat. Naggapo dito ni Mrs. Salva. Nasabat mi ti kotse ti inana, tata. Kat kaya't nakaliklikan? Wah. Ni, agluluha ka. Anya tinapasama? Namuanan ni Maureen na kayang ayat na ni Rosano, tata. Mukasta. Sana tinungpal ni Rosano tinkarina kanya. Nalimad kayang masinurot na kami da Maureen kan Atty. Flores. Aging kay tigit ti baybay. Tinungpakan pinungot nak ni Maureen. Oh, mabit lang. Ada sugat iti rupam. Kinaramutan nak ni Maureen, tatang. Nasasaam na kiti balikas ngayon palagam na kanyag. Nabayag gaya man naluklukon nak ni Rosano. Kat ni Mat Leonarda. Adutin limad na kanya. Nalpas kami na nagsarita. Ngam adutinaskan alawlawagan na kanya. Oh, napintas ni Laura. Nauna nakit din ni Rosano. Ngam apay ngawan pa ni Rosano. Liklik-likan na kadiya kasarita ni Maureen. Saan ang mabalin? Awagak na ni Rosano. Nasaya at tatimting kamat lang, Rosano. Linoko na kami kini Maureen. Dad, doon kami nagsarita kin ni Rosano. Da kami tagriniso. Panawan na kami. Nasaysaya atong doha kami lang nagsarita, attorney. Sige, pabusuyan kayo.
Ngam saan tapay analpas, Rosana. Uray da ito iti paglinaksidan min kan Leonarda. Awanan ka itibain, Rosana. Maureen, Panapulos ti panang ipagarot ko nga da sa bali akayan ayat mo. Ti amok na singpat ka. Ngam day jay pay alura. Isumot nagkaya man na dagsantirik nak iti daya babae. Tagayam! Tagayam! pakawanan na ka, ma. Ito na na mapadasak ti agsangit. Kat sika po hindi ka po na, Rosano. Ayayatin ka, gamapay. Ulit, pakawanan na. Diyak kumakayat nga adda pasaktan ka. Nga masapol nga klunam ti kinapudno. Anya ti kayat masawan? Ladingita, saan ka na ay ayatan? Anya! Kata sino tayo ayatan? Dadi ang lura! Nasakit tunay parakin ka. Ngam nagmaumawan ti panagayat ko kin ka. Awanan kayo tibain! Ay! Sorry. Maureen, Pamanukan! Pamanukan! Kat saan kan tungag parampay kanyak! Kakurgura ka! Maureen, isaladeng montag batag. Ustonan, Awanan pa inda niya, Rosano, Daddy. Sino na kon? anya. Tiawanan bain. Apay a pinalubos sa mapimanaw asan kami anag saritangin mo na. Ay, ayat ko na ni Rosano. Ngamin sukat na kiti sa bali. Diyak ka bala na mapugaw ang biyag ko. Isa na isa-isayaan namatay ako. Maureen, saan ka ngagsaw iti kasta? Siyak ti makamo. Saan akas kinilura ti panglaksidan ni Rosano kin ka? No apay kat ngayon palubos mo ang makaramutan na ka ni Maureen. Dandanin na dadahil ti rupam. Nay ko lang nga, tatang. Gapo iti kalat apa nagparangda ka ni Atty. Flores. Good. Kasano nga roditan? Nagkari ni Rosano kanyak. Waswasan na kanong ti relasyon da ka ni Maureen. May turid na nga ta nga aramidin na ita. Kat no kas pagarigan. Umanugot nga ta ni Mrs. Salva. Kasta unay, tipong tot na itay. Kinapudno na tatang. Agtib-tib payo ak. Ay, no kumapay idi kat nagpanunot ka na. Saan kumamapasamak na gito eh? Tatang, Madanag-anag, parakan ka. Diyak kayat nga iti kamaudyanan, agsagapa kan tulaan. ay ayatat ni Rosano, tatang. Iso ti ragsak ko. Mariknak ti kinapudno na kanyak. Agtalagak kan kwa. Nadlaw kumitkit di anasingpet ni Rosano. Ngam ti makunak. Masapol anatibkar ka, tapno urean niya ti pagtungpalan ti amin. Kat kabailam. Tatang, amo ka panubok lang dagito eh. Sapay ko ma. Tatarabayan na ni Apo Diyos. Itay pa'y nga urayin ka, Rosat. Imawag ni Atty. Flores. Hasta unay ka no, apa naglalaaw ni Maureen, anang ibarsak iti bote. naggapo ako ni Jay Mama. Nalpas kami na nagsarita. Kat, Kastaon iti sangit ni Maureen. Ngam awan mabalin ko. Winaswas kon ti relasyon mi ta nagmaumawan ti panagayat ko kinkwana. anya ti kunam? Sige, Mama. Aguma kayo amang tong pakanyak. Ngam saan nagbaliw ti panggedeng ko. Kat kabaalan na ko na supringan, ha? Dayjay ka di allora ti pilyam? Gaputa iso ti ay ayatek, Mama. Saan mon nga ulitan day tangay baga? Mapanak ni kamto, asaan nakakabailan, asupringan! Parkaron to tinak.
Amin dahil Rosano iti panagsangit ko ita. Naging kahit si bibiyagak. Diyak malipot ang tinaramid na kanyak. Iso ang bansag. Iso tayo ti dahil ang Lora. No isulat at ipilyan na ngay kalaysa. Saan danto ang naragsak iti unos ti panagbiagda. Ninamnamak da ito, panangawag mo kanyak, Flor. Amok, akaguran na. Ato tinasakkan ng lawag mo kanya. Naglimod kayo narta. Lading ito, no saan ko nga input no adagos, ti may papan iti relasyon da Lora, kin Rosan. Isuati mo nagatang titaga ni Alipio. Tanapayagan nga mom ani Alipio ti ama ni Lora. Inlimod ni Rosano da ita kanya. Makapong tutak iti anak mo. Kasi taunay sangit ni Maureen. Kapoy ti panagisina na kinukwana. Floro, ipabuskoy mo asyak ti makisarita kin ni Rosan. Da ito iti ipanamnamakan ka. Ni Maureen ti ikalaysa ni Rosano. Maya nagsubli kayo, tatang. Ni Rosano ka di tinaglugan iti nagsardang iti kotse. Apay sana di manon. Sana ni Rosano? Ni Mrs. Salva? Anya, Lora, luktam ti rita. Agsarita ta. Gaputabak nang dan. Naturay ngagbilin. siyak ti magsango ka ni Mrs. Salva, tatang. Saan kayo na bumalaot? Inunaakod ni Rosano. Insinanan ni Maureen. Mrs. Salva, Saan ka naging kukunapay? Amok aday ito iti tartari gagayam. Maragsakan ka nga dagsagsagaba, gapu iti kinaambisyosam. saan ko nga inayat ni Rosano? Gapo iti kinabak ng iyo. Aging kukuna ka pailaan. Daytoy ti ibagakken ka. Nunam namaem asika ti ikasar ni Rosano. Nagbidot ka. Saan mo kumapatpat siya nagtimbaga ni mamaken ka, Lora? Nagsina kamin ka ni Maureen. Kat awan sa bali nga ikalaysak no sana si ka. Nukas pangarigan tamadanon to ti panagkasamta. Kabaulam ka di nga ilaban na ka ni mamang. Aging ka iti kaano ti kinatibkar mo. Nagdwa-dwa ka kanya. Ang talakakan ka. Ngam saan ko ang maikat ti panagbutang. Kabaulak nga ibturan dagiti agkakasakit abalikas ni mamang mo. Saan ka ngagliday? Si kalangan ti kaayan ayat ko ita. Nagsangsangit ka no ni Maureen. Kaasimat. Talaga adakkel tinagdumaan nyo ka ni Maureen. Saan laang ti bagim ti pampalunot? Padak a babae ni Maureen Rosano. Masaktanak mat. Katsapay ko ma. Tasa anak tungag sangit. No bilang maam iris munto asaan asyak ti rumbang nga ayat. Saan mo kumapanunutan da ita? Oh, nasidiktan iti pagadalan nyo. Sanak to nasukunan ninton malang. Ado ti aramidak iti balay. Sana kanapnag iti panagsarita tayo di Rabi, Mrs. Salva. Ato tinaskan amalawlawagan iti panagsarita na. Saan lang ada kayo ti inalilaw ni Rosano? Linoko nakmat nga inana. Isugayam nga oblagan nag-idi ni Rosano. Iti pananggatang ko iti dayjay adaga. Agayan ayat da idin kini Lora. Kunak man no nasikap ka. Ngem gaputa kayan ayat ni Rosano ni Lora. Nadardaras kuman ang maggatang mo ti daga ni Alipio. Saanan aday ta, tinakaipamayasaan ti imatang. Nas ka nasublian matlaang ni Rosano ni Maureen. Tapnuan niya. Duada ken Lora, akayan ayat na, kasta. Laksida na dadya babae. Ket ikalay sana ni Maureen. Amok akayat mo lang nga palag-anan tirik na, Mrs. Salva. Floro, maawatak ti marikrik na. Ket daytoy ti maipanamnamak ken ka. Siyak ti mga langon iti bidot ni Rosano. Anya nga tati orasan. Mabisin ako na Sana pa'y kaya manamig at... Nakasaksakit ti ulog. Jackson ka ba lang ti bumangon? Nasakit
Itinakam ko makalagip, hindi pa nangisina ni Rosano kanya. Diyonon pa eh. Kapultay jay Alora. Kakura kita. Kakura kita. Balsak tagit jay nga awanan pain. Nasuk ka na makapalisak. Maawatak ti marikrik na Maureen. Imayak, takayat ka nga andingayan. Nasapa a kinasaritak ni Laura. Anyat nagtungpalan ti panakisarita yung itinayjay ang babae. Pinabainak, ambisyosa ti Loka. Nagkariak siya ni Daddy, asyak ti mangator kadagiti bidot ni Rosano. Aramidag amin a pamuspusan tapno sublian na ka ni Rosano. Kasano kumapaya subyan nat? Imbaganan asa anak ngay ayatan. Nagsakit! Amuyo ko din niya ti marikrik na. Kapuiti pa nang imbagana aday niya alura ti ayatan na. Ngamsi ka, tay ayatan ni Rosano. Kinakalilawan. Ikarikatak. Di sa ano niyang sangit manipulita. Nga masapo lang makampalasag. Asido ti balsam, Maureen, ni Rosano. Apay kumangay magkakata kayo. Ada basol yun tinay ito, Mrs. Salva? Mrs. Salva, saanan amami ti awag mo kanya? Ada ka di pa'y karbangak ang mangawag ka na kayo iti mami? Idinto ta insinan ako ni Rosano nga anak yun. Sinublian kayong tumatlaan. Siyak ti makaam mo. Imay kayo ka din dito eh. Tapnod adalang na pasakitandak. Nagmaumaw ka nun ti panagayat ni Rosano kanyak. Nagsakit. Amom kadi, amakap mong tutak-launay, iti day tanga inaramid ni Rosano. Anak ko ni Rosano, ngam napatpatag ka kanyak, Maureen. Panak na kanyo. Anya pa'y lang ti kayat mo apamanagnag. Ikarikin ka. Sikat ikalaysa ni Rosano. Sigurado nyo lang tita. Nasayat mo timay kayo. Kaya't ko ako yung gandak ang makisarita iti daya Alora. Anya, kayat mo arautan? No saan da kakuyugan? Kabalak tagmay sama pa? Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Nasipnitan ka anagawin, Laura. Yung saan nakamot ng tulnog ni Rosano. Imbaga ka ni Rosano itay bigat tatang asaan ako nasukunan ni Jay pagadalan. Tado tinapatag nga ramidet. Nasayaat. Tasaan mo abay-bay anti panagadal mo. Itilaksid ag iti mapaspasama. Diyak kaya ta makagura kayo kanyak asaan ka makaturpos. Kapo iti panakiinayat ko ka ni Rosano. Saan kanto apulos agurayan? Gapo tapat batken kaunay, anak ko. Ragsak ko ti panagbaligim. Ikarigatak ti agbalegi tatang. Kat isagot ko kada kayo. Saan ka di apasot ni Rosano? Iti panagbaligim? Diyak kaya ta panunutan ni Mrs. Salva. At ikinabak nang dati kinayat ko ka ni Rosano. Paglupusag ti biyag tayo iti bukod ko apa nagagawa. Kunak no nakapupok kalatan iti kwartang Maureen. Papanam, kastaw na mo ti panagpapintas mo. Kuyugan na ti Mrs. Salva amang raot kini Laura. Tapnoan niya, pagbalinam manakapimpiman ka iti matang ni Laura. Saan? Diyak ti palubo sa mapasamak ti kanyak, Daddy. Isumat lang gayam anadagsan ti riknak ang nakakita iti daya babae. Agam nagbidot no pagarupon na anaagaw na kanyak ti Rosano. Ipalubos mo ka di, ani Laura, timang dadali ti biyag mo. Masapo la makabalsak. Agalwad kanyak day jay a babae.
Ang mga notikotse ni Rosano tinagsarda. Nalpasan na nagtulag kami asan na kasi nga ang tatang. Kan ikabisadok ti ongor ti kotsena. Ang mga ni Mrs. Salva dayta. Talagang sakit di asanda ka ngayon. At dariribukan dataga po iti ayan ayat yo kini Rosano. Siyak ti sumangon ka ni Mrs. Salva, tatang. Duata, siya kung ti mapan mangilukat iti ridaw. Ni Mrs. Salva ngagpaiso. Kan kadwana ni Maureen. Ni Mrs. Salva ka di, tatang? Wen Laura, kan kadwana ni Maureen. Anya ti panggap da ditoy. Dua tala nagsarita. Uri kaduak ti Mrs. Salva. Saan ang matipyang? Awan ti mo kapag saritaan tapay. Natangsit ka. Napakumbaba ka makisarsarita kan ka, Maureen. No pang panunutan, sikat ti nakabasol kanya. Nadadahal kaya man ti Ropang. Natungpakan na pungot ka. Gaputa inagaw mo kanyak ni Rosano. Saan ko nga inagaw ni Rosano kan ka? Iso tinagaram kanyak. Ajak amo nga dagayam sa bali akayan ayat na. Dahil tati bindot mo. Saan mo nga inamuan na yung pang? Gaputa ambisyosa ka. Amo ka na babati pagkitkita nyo kanyak. Gaputa na kurapayak lang. Inaklon ko ni Rosano gaputa ay ayatag. San ati kinabak nang dati kam kamatag. Agar-arapaap ka laang, babae. Siyak ti ay ayatan ni Rosano, Maureen. Siyak lang ti kayan ayat na. Adda kayo dito'y balay mi, Maureen. Nalpas ka na. Mabalin yung ti agawin. Adupay ti aramidak. Hagasan day ta? Den ka ma, uray no insilanak ni Rosano. Siya tumatlaan ti kalay sana. Anya, Bueno, Mrs. Salva, palubusan kayong nagsao. Sakbaya pumanaw tayo. saanan anas ka na denggak ti baga ni Mrs. Salva. Ni Rosano laang ti patsyag ti baga na. Naturid day jay Maureen. Dinangran na kalangarudan. Imay pala remote. Maramid dati kay kayat na. Sana gaputa babak nang dan. Kabailan dang aram ni din namin na kayat da. Mabalin mo nga isak lang ni Maureen. At adala nga mariribok ti biyak ko, tatang. Agumaday ti kayat dang aramidan. Dayawag ti kinatibkar mo. Anak ko, saan ka pulos ngagpapik to? Anya ti mapasamak no agpapiktuak. Siyak ti maabak, tatang. Nakurapay tayo lang arudan. At addamanan nga irurumandak. Husto day ta, ako na. Mga nabi itayon, tatang. Kalpasan na. Ituloy ko ti agaramid iti project ko. Napagkasunay ti panagmanehong Maureen. Ang mga numadiskrasya ta. Mrs. Salva, mabutang ka amatay. Anya ti sasawa? Nasaysaya at namatay tangag padpada. Tangay na po ko ni Rosano. Awanan ti Sir Tibibiyang ko. Iyak pa'y kaya ti matay, Maureen. Pang-aasim, saan mo kumauna ipapagkasit ang pataray? Mabutang ka matay. Tamasayangan kay ti kinabaknang mo, Mrs. Salva. Dungag ka kanya. Sikati ikalay sa ni Rosano. Sigurado niyo lang, Tita. Kaputa nagpintot kayo. Iraman kayo, iti pa nagibalas ko. Ay, itaon. Nalistayan tan, Maureen. Saan kayo madanagan? Saan kayo pa yamatay? Agkasar kami pa kini Rosano. Kan, ipayanda kayo adda ko si Tiapo ko sa payamatay kayo. Ay, day kati kayat ko amang ngagkan ka, Maureen. Anya, mapasama kiti na ito'y babae. Okay. Saan na napagkas ti panagmaneho? Painayade konti kotse. Saan ka nag-nervyos pa, Mrs. Salva? Saan ko anasangkwatan ni Mama? Nagkuyog ng atake ni Maureen. Sa dino tinapananda. Kat ni Laura, umusta nga tan? Saan ko na sinukon pa tayo sumat ni Bagana? Inton bigat lang nga nakasaritak. Oh,
Sa anak pa'y kayam anang rabi. Nagdiretso kami ni ti kwartok, itay makasangpetak. Maurin. Apay asa na mapulso ti panagkatkatawan. Natuloy kayo madlagi ni Mrs. Salva? Dad. Mabuisit na kitid day dya, babae. Naglaing aso mong bat? Tanya nga ron ti katkatawan. Ni Mrs. Salva, ti pakakatawak na unay. Kasta unay di nervyos na, gapoy ti kinapagas ti panagpataray ko iti kotse. Mabuteng amatay. Hani. Kat kasanon no nadisgrasya kayo? Kunagkan ko na, oray matay kamin. Tanapugaw ko ni Rosano. Anya ka din ti mapampanunot mo. Agpagunggang kamatan, Gobing. Ag nervyos kayo ka di matan? Wah. Una yun. Kayat ko ang naragsakak. Oray pa, inom ako nagdardara ti pusok. Sana ko ngagluak? Sayang, dagiti luak. Ngam, daytoy ti ibagak. Isudan tumat ti agsangit. Inumandan to ti luwada. Puotan nyo daytoy ngayon baga. Kitaam ti aramid mo, Rosano. Nagistayan kami na disgrasya kini Maureen. Kapo iti kinapaggas ti panagmaneho na. Apay ngamin ngayon palubos yung esot yung maneho. Di mapilit na. Agpagungganan ni Maureen. Nasakit unay tinakam na ti panangisinam kan kuana. Masapol nga klunan na ti kinapudno mami. Saan kun nga ay ayatan ni Maureen? Nagkariak kadakwada kini Attorney Flores. Subliyam ni Maureen. Saan na naman palin mama? Siyak titong palag. Bay anda kong nagdesisyon para itibiyag ko. Saan? Siyak ti matungpal, Rosano. Subliyam ni Maureen kat agkalay sa kayon. Anya, saan ko akayat nga ikasarti saan ko nga ay ayatan? Kaputo saan kami tumot lang ang naragsak? Amo ka nagkuyog na mamakan Maureen ni Tikalman. Ngam sana nadakamat ni mamangay may na dito eh. Nasingad dalat na. Oray nagsina kayon ka ni Maureen, Rosan. Agimon ka kadi. Sanak nga agimon. Nga malidayanak. Sanak ang maawat ni mamang mo apara kan ka. Saan ani mamati kadanam? Inton makapagkasarta. Suminat anto ni tipagnadan. Sapay ko matamatungpal mo day taakarim, Rosan. Naskan kadi nga ulitak manan kagkari. Wan kaya. Anya timbaga da mamakan Maureen ken ka. Doon kami lang ka ni Maureen ang nagsarita. Sana nga'y palubos ang makibiyang ni mamang mo. Nasakit din ako. Sana ang maawat tinagtungpalan ti relasyon niyo. Makailiw-liwag tumatlang intin bumaybayag. Rosan, saan nga tangag sinublian kayong tumatlaan? Saan to ang mapasamak na ita? Sikat ti ay ayatan. Saan ako na makiayan ayat iti sa bali. Mapanta nga rodan. Amangan mamaladaw iti klasik. Attorney Flores? Amo ka napakadam ti sasangpat ko, Alipio. Nasabat ko darosano ken Laura. Ngam sanda ka nadlaw. Mapana ko man ititalon. Itay kumapailang nga nakapanawag. Sanda kumabastusan. Noan niya di kunam. Sarunweng kay jay talon mo. Anyang kadipailang ti pagsaritaan tayo. Dua ba nagtipagsaritaan ta, Alipio? Ngam sana na napatag kanyak ti dakam. Anak yun ni Maureen. Kat nasakit tinakam yo ani Laura abalasang ko ti pinili ni Rosana. Karkaritin na ka di, Alipio. Napakumbabak ang makisarsarita kada kayo, Attorney Flores. Awan pagkarit ko kada kayo. Malaksid lang iti kalindagak. Awan pagturturungan ti saritaan ta. Nilangan Laura ti kasaritak to. Anya ti panggapyo iti anak ko? Awan bibiyang ko ditan. Dua kaming tulang agsarita ken Rosano.
Salva Bertianday, hello? Rosano, kumusta ka? Mailiwa ko nahin ka. Ay, ayatan ka unay. Isa pa nga asim. Saan na kumana pa sakitan? Oh, sorry. Nagunan ka pa nagsinay mo. Anya ti basol ko ka, Rosano. Awan sa bali nga dayat ko na di sikalaan. Ako, siya tinagbaso. Ngam adamat pa nagbaybay am iti relasyon ta. Awan ka mo ka nagkurangat ka, Rosano. Amirisam ti bagim. Noan niya, nagiti nararamid mo ang makagapo. No apay nga imadayo tiriknakin ka. Paspasakitan nakmanan. Nagpakpaka si Hakpay. Lading itek, awanan tinaskan apagsaritaan ta. Agbabawi ka ng hawak. Kini Rosano, pinabainat naklaan. Napilpilitan laang ang nagisarita kanyak. Sige laang. Pasakitan naklata. Diyak malipatan dagito nga aramidam kanyak. Katbalasan kanto. Ngamkas in ka rin ni Mrs. Salva. Siya tumatlan ti pagtungpalam. Kat numapasamak ti kasta. Si kanto matiagintor. Iti saan may paay ko. Katawaan kayon to, iti dayjan Laura. Dayjay mat ababay. No makitak laang, nakarkaro pa'y taramidat kanikwana. Hinatipan akong tigura. Kat awan sa bali na pampanunot kita no diti agibalas. Istoryamat nga ni Maureen ken ka Floro. Binaybay ak ida ang nagsarita kini Laura. Gamsan mat ang nagtungpal. Tinasaya at isaritanda. Iso akas taunay pungtot na. Kurang laangan nga idumpar na ti kotse iti kinapaggas na nga agmaneho. Ha? San mo ang mababalaw ti anak ko? Iso ti biktima. Linoko ti anak mo. Ag sinublian dan tumatlaan. Siya ak ti mangi pamuspusan. Kabaala matanglan ti biyag ti anak mo? Am muna kon, Floro. Noan niya ti pangadang ko. Saan ang mabalusingsing? Ang mga no di mo amo nagkuyog mananda Rosano kan Loray tayo bigat. Ita, kasano ang mamatiak ng agsinobyan da? Talagaan natangkan ni Rosan. Saan ang mabalinday ito? Masirib. Kabaalan ng imatunan ti negosyo. Oray di mo biyangan, Mrs. Salva. Makapagdesisyonan abuk-bukod na. Kasano ang maiturayam iti pangadeng na? Day tatidak kala nagbidto tam, Floro. Amok nga ibagbagam dagita kanya. Tanasakit tinakam mo. Anya ko matinamnama ang mamariknak. Idinto nga iti uno si panagbiag ni Maureen. Dalang Laura ken Rosano tinakapagsangit ken kuana. Mapanag ni kanto akabaalak nga iturong tibiyag ni Rosano. Banag apagrama. No, kabaalam nga ramidan dayta. Karkaritam sakit diti kabaala ak Attorney Flores. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagpulong kanyak ni Attorney Flores. Nakita na kayo kini Laura ang nagkuyog. Gagangay tagayan ayat kami, mama. Pagpungpungtutan na kadi, sana siyak ti karkaritam. Siyak pailaang ti mangbibiyag kan ka. Mawatam? Kaslaan da kayat yung asawa ni Tidayta. Ibabain na kini Attorney Flores. Mama, adan nakam ko. Bayan da kong nagdesisyon iti pare ti biyag ko. Saan amabalin? Nukunak asubyam ni Maureen. Tungpalanak. Saan kon nga ay ayaten ni Maureen? Saan nakapilitan? Dakasak ang makapungto. Ikang ka iti ultimatum. Kabisado ti ugali ni Leonarda. Naturay. Awan kalikaguman na addi na may patungpala.
Ngam sa anak nga agtalek ang mamimpinsang kenkwana. Masapol nga daaramidak. 1. Ipamuspusak ang madadal ti relasyon da Rosano ken Lora. Masapol. Asyak ti pagtungpalan ti kinapintas ti balasang ni Alipio. Talagan sa nga do ti pakakumikumam, Lora. Kasangsangpit mo lang. Notebook manen, kan libro ti sangsangon. Ado pa'y tijak nalpas sa project ko, tatang. Sa nagadumanan nga assignment pi. Dayawag ti kinatimker ti pakinaka mo. Saan ka apapikto kadag iti mapaspasamak iti ayanayat yo kini Rosano? Mausar kon to tinaadal ko intundumtang ti umno a panawan. Mapanagnagak to ka ni Mrs. Salva. Nga oray na kurapayak. Ada mabalin ko nga ipagpanakal kan ko na. Maragsa ka na karagita amang manggagkukin ka, Lora. O sige, panawan ka pa eh. Tapno maituloy mo na gitar aramidan. Iisabdan ko pa'y lang da ito'y tatang. Tulungan kayo pa'y ngagluto iti pangrabian tayo. Nakapimpintas ka launay. Kastaman di ko na. Di mo baybay antibagim. Sinayang ni Rosano dahito a kinapintas. Kaslay sukit din ti katairan. Sana may sa ti lalaki. Maurin. No kayat ko, adu ti agmamauyong iti kinapintas ko. Sa dino ti papanam. Nagawis ti may sa ka barkadak. Babae kami amin. Ang mga ano niya ngamin ti panunutan nyo. Saan ka unay ngagparparabi? Tawara siya. Rumuara kinton madamdama. Ang mga nagpatpat nagkayumat iti kasino. Diyak masigurado na makasangpetak. Amo yung tulatan. No sanda ka masangpetan itong bigat. Saan ko ang magustuhan ti ay ni Atty. Flores? Saan ta nga mo? Noan niya ti aday ti panunot na. May isang abogado, kat nasikap. Ada ka no pang panunutan na. Tapno awan ti masaktan. Agpapada kami nga agragsak. Anya, kat inraman na ti bagina. Apay nga ta. Oh. Lora, masirip ka. Saan ka kumangag palilaw? Tamangan no pagbabawyam tulaan. Tibo nga na. Gorean niya ti bagbaga na. Saan ka asumursurot kinkwana? Wen tatang. Sa maysa, talaga jak masango. Manmanupayin ang makapagkuyog kami ka ni Rosano. Panagkunag. Saan nalakit ding ay palubos ani maurin ti agsagaba. Oh, nabartekan dagiti kakatuak. Urisyak, nabartekak naten. Nakaturog nga tan ni Rosano? Riribokik min kiti. Awagak. Ang sigarilyo kabayatan di pananguray ko iti sungbat na. Urayek, ti sungbat na. Oh, kaya nakakasarita. Hello? Oh, naimpagarabiim, Rosano. Naimpagmanta si Riring ka pailaan. Kailiw ka na yan. Nabartag ka, Maureen. Tiga po na. Pinasakitan na kiti husto. Apaya na rabid mo ti kastoy kanyak, Rosano. Anyat nagkurangakan ka. Nagsaritaan tayo din na ito eh. Saan tayo na ikalit itong kalmaysa? Saan ko amaklon day ta, Rosano? Isa na sa isaya at lang nagpakamatayak. Mas pasakitan naklauna yan. Apay nga min ngay nawagag pailaan. Agalwad kayo kanyak.
Kumbat ka kanyak, Maureen. Maibas-basing ka. Agtugaw ka pa lang dito sa pa. Sana pa yan ang usawan, Dad. Pumarbangon na tayo sumardeng kami nga ginom. Ngam, tinurugan dak, dagiti barkadak. Bagman, tasan ka naturog diya. Kaskada kayo. Amoyo, nasakit unay tinagam ko. Inawagak ni Rosano, idirabi, ngam, pinasakitan naklaan. Apay, anya manen timbagkanakin ka. Hinkari ka sa anak ko nagsangit. Ngam, magawidaan, Dad. Talaga, saan ako nakayat ni Rosano? Kasaritak tumanen ni Mrs. Salva. Agpatingkan samot langit isao. Sana may sa tial daw. Agi karudan to kanya. Manipon ni Diwinas Wasco ti relasyon mi kani Maureen. Saan kami pa yan nakapagsarita kani Atty. Flores? Kas lalik-liklikan na ngagsarita kami. Agparparik na kanyak. At dadaka sa pangpanggapan ni Atty. Flores. Saan mat nga tanga agaramit iti kinadursok. Ngam nasaysaya at no saan ka makipagkita kin kwa na. Kasanon, no sana ka makaliklik kan kwa na. Sa bagay, nasaysaya at numaamuam no anya ti kayat na nga ibagakin ka. Maburburtsanak namin iti imbagana. Kasano nga awan ti masaktan, kan agragsak tayo amin. Inasaritam ka din ti anak mo. Idi rabi di maray ni Maureen iti pasakan di may sabarkada na. Inawagan na ni Rosano ng pinasaktan lang ti anak mo. Awan tinaybaga ni Rosano ang nagsarita daki ni Maureen idirabi. Gapo tawanan ti bibiyang na iti anak ko. Talagasan nan apat-patgan. Kanayon ko akasarsarita ni Rosano, Flor. Ikanak ko maitinaan-anay a panawan. Amangan numaunaan kapay. Aniya, ikayat mo asawa. Numasaktan launay tirik na ti anak ko. Amangan na niya ti mapanunot ng arabinan. Panak, ayak kayat ang mapasamak. Apay, asaan mo nga imbaga kanyak na inawagan na ka ni Maureen idirabi. Pinasakitan ka no. Aging kagayam ita. Nasingad kayo palaan ka ni Maureen. Patyan nyo amin ni pulpulong nakala kayo. Saan kami pa nakapagsarita kini Maureen? Ngam nagkita kami kini Atty. Flores itay. Awan dakas ng imagak ka ni Maureen. Imagak lang kan kwa na. Nga klunen nan asaan kami nagkagasat. Anya ka diti imbagak kan Karosano. Subliyam ni Maureen. Sana na mapasamak na ita, mama. Nagmaumawan ti panagayat ko kinkwana. Imbagam manan dayta kini Maureen. Iso nasakitan manan tirik nana. Nasakit pa lang ita. Ngam inton bumaybayag. Ininot mo't lang ang maawatan na ti amin. Ora dito pala balayo ti pagsaritaan ta. Tadi mo mat masangot at pasyar. Talaga nga ti aramidag. Awan ka ni tinadlaw mo itay sinukon na kaya pagadalan. Anya ka di dayjay. Nakita na ta ni Atty. Flores. Nabigbig ko ti kotse na. Ora nakita na ta. Awan problema. Agayan ayat tamat. Masakitan mat para ka ni Maureen. Kas matlaag ka ni tatang no siyak ti masaktan. Saan kanto apasakitan? Kapot ay ayatin ka unay. Agyaman naklaunay Rosano. Ay ayatan ka matunay. Nauna anak ni Rosano. Sana bali. May kanak tulad tayo tinapinta sa kundaway. Tapno may patungpal ko ti panggap ko. Iti kasta. Malpasen ti problema ni Maureen. No saan nakabalan ni Mrs. Salva? Siyak ti mangipamuspusan. Tapno agsina ta Rosano kan Laura. Makamuditan no anya ti pagpanakan kan ibunga ti panggap ko.
asaan na karimora ti kwartok, Mrs. Salva. Maureen, mami ko na. Hindi saan na mabaya. Da kayon tumanin ti agayan ayat kini Rosano. Di nagpangnamnamaan, Mrs. Salva. Ad-adala nga masakitan. Maawatan ka. Nasakitan ka iti kastala unay. Ngam no agkariak, sigurado atong paalok. Kasanon no. No agkibaltanga, ilunod Uwan, Maureen. Ngam siguraduag ka. Sika ti ikalaysa ni Rosano. Ikika kitigundaway ni Rosano. Ngam no sanak nga ipangak. Sapay ko ma, tapo may suday ta, mami. Inawagan nak manan iti mami. Sika pa ni Rosano. Kita aklan, noan niya ti aramidan nanto. Sayang, malmalpas kayo matgaya man nga gapas tatang. Umayak ko matumulong inton Sabado. O may katumulong nga gapas. Ne, kunak man no adu pa itiring pas mo. Narigat matano sa anak nga agaliwak sa tatang. Agad di, agpasyar kayo kini Rosano. Nabayag ka nun asan ang nagpasyar ijay. Ayun kayam, naloom ka din ti bunga dagiti sarguelas. Nagalapay kit din nagiti naggapas iti aldaw. Yung adu pa itinabati. Apag iso nga ron tatang, maramanan to ni Rosano ti sarguelas. Kaslawan problema iti ayanayat yo. No kada kami ka ni Rosano, awan problema kada kami tat. Itayak pa ya si Mangpet. Napaot ti panagsarsarita mi kini Maureen, may panggapkin ka. Dahil ka di manan ti pagsaritahan tayo. Talaga nga awanan ti bibiyang mo kini Maureen. Amok, nagkuyog kayo manin kini Laura. Ano ti araramidan na iti pagadalan ta. Iti balay da tinagsaritahan mi. Talaga nga ayatum unay dayjay a babae. Saan kan amatumgar? Bueno, baybayan kan. Ngamiti may sa a kondisyon. Anya dahi ta kondisyon. Masapul a maalukoy mo ni Alipio nga ilako ng tidaga kanya. Anya, sigurado kayo iti dahi ta? Kasla saan ka amaragsakan, Rosano? Anya ti kay kayat mo? Pilitan ka amang ikalay sa kini Maureen? Wenno alukuyem ni Alipio nga ilako na tidaga kanya. Kasukat, ti panang pabor ko iti relasyon niyo kini Laura. Diya ka mo norong nga maragsakan na. Kalahat man ang nagbaliw ti panunot yo. Amom, no kasano ti kinaturay ko. Ngam ipetpeteng mo ti panagayat mo kini Laura. Palubusan kayo. Ngam masapul amagatang ko ti dagana. Mama, Saan mo akabaalan nga aramidan dayta? Masapul mo pa'y laeng itulong ko? ngam amoy asana kayat ni Tata Alipio nga ilako ti dagada. Anya tinapatpatagkan ko na. Ti daga, wenno ti pagragsakan kan masakbayan ni Laura. Maaglaangan no pilyen na ti daga. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Mariribo ka na iti dahi ti anak panunot ni Mama. Amangan mo kagura nakton ni Tata Alipio. Ngam doon napod no ni Mama, kat dahi ito lang ti pamusposan. Makigasang-gasa tak. Wen, napatig namin ti pamalubos ni Mama iti ayan-ayat mi ni Laura. Tapno naragrag sakto ti panagdan nami, inton agkasar kami. Imay gayam ni Mrs. Salva diti balay, Maureen. Anya ka diti nagsalita nyo. May panggap ka ni Rosano, Dad. Imbaga ka ni Mami Leonarda,
Anas ka nga lukuyan na anak na. Katamoyo na niya timbagana. Nagkari. Imbagana, ano saan na matong palti ka rin Ilunod ko ida magina. Kabalam nga ramiden dayta. No ad-adda apasakitan dak. Apay kiti na dyak kabalan. Nagsarita kayo ka din kan Rosano. Hindi na nga bartekak ninawagak. Nakasangit na kiti pungtot ko. Mangnamnama ka ngagsinublian kayo pailaan. Gapoy ti ka rin ni Leonardo. Idinto nga aring nasan na kanakaya ta kasarita ni Rosano. Kabisado ni Mrs. Salva. Naturay. Mukha kabalan na. Ay yakar ti alipus-pus ti anak na. Kat na kayo. Nakasarita yo ka din ni Rosano? Liklik-lika ka kasarita. Amangan no sana ka makapagtagpal. Kastamad ni Rosano. Kaslasan na kakaya ta kasarita. No nga ta kasarita yo? Kahit mo asyak, tirumok makingwana? Oh. Saan amabalin? Mapan kayo ka din ni Jetalon, tatang? Wen, ibilag ko na gitigarami. Na magtula nga pagpakan karagitiringuan. Agan-anad kayo kumatatang. Ijay mo't latalon ti papanag. Agmalmalumak ijay. Uray ta mabalin ko mat ti agluto iti pangalawak. Sa bagay matkit di Saan na kayo nariribukan da Mrs. Salva kan Attorney Flores may panggap iti dagatayo? Sapay lakma tasugbatan ni Rosano. Hello? Rosano, mabaling ka ding agsarita ta. Attorney Flores? Sa anak ama kumikom di opisina. Sa dino ka iti kaya tiyo pagsalitaan tayo. Iti nauli magkalugar. Dahil awan makasinga ka data. Ibagayon, sa dino ti pagkitaan tayo. Iti rest house si may sa aklin ti kidi. Masigurado nga awan makasinga ka data. Napintas ti nakaisaadan na iti rest house. Tapaw iti turod. Bangkag kan kabampantayan iti abagatan. Asidag iti igid ti baybay na ito. Anyad makunam iti dahi ti alugar, Rosano. Naulimak, attorney. May nanaan ka iti kinangayod ti lugar. Kasla mapukaw amin apakasikuran. Kasta ka di ti barikriknam. Nasimbang ti riknam. Kabayatan ang naragsak kay ti sidong ti sabali a babay. Kat adayng batim amalmalday. Maawatak ti turungan ti saritayo, attorney. Ako ang nagbidotak. Kasta ka dilatan, Rosano. Anya tinagbasulan ni Maureen king ka. Manipo din sinam. Awan na sayra turong tibyak na. Saan ka makatima? Ngam saan ka di apod no, tikunak? Makonsensya ka di madlaan? No, may papan ka na kami ka ni Maureen. Nalpas kami na nagsarita. Hindi kumapay lang nga kahit ka akasarita. Ngam liniklikak ti panagsang ta, Rosano. Taamangan no sa anak ang makapagtapal. May sak nga bugado, laglagi bam. Anya ka ti kayat yung aramida. Pinutod kong ti relasyon mi ka ni Maureen. Kat dahi alora ti pinilim. Amo kagasta ti kahit mo asawan. Diyak maawatan no anya ti kayat yung mapasamak. Iti panangawis so kanyak dito. Amok ang masirib ka. Kat dagiti laeng maagtisaan amang baliw iti panggatan na. Kabayatan ti panagururay ko iti sumaruno a klasik. Agbasa kailangan ka dagiti librok. Sang kabasit lang na panaganos. Agturpusak ton. Jaklat ta maliklikan na panunutan ti mabalin a pagtungpalan ti relasyon mi ka ni Rosano. Saan apulos a maawat ni Mrs. Salva ti ayan-ayat mi. Jak amuno niya ti pampanunutan ng aramidan. Amok ani Maureen ti kayat na makatuluyan ni Rosano. Timat nga ta Maureen. Anya nga tamat ti pangpanggapan na. Isuanod adto. Jak maliklikan ti agdo-ado. Kasi ta, agkaba-kaba manan.
Ayak pa'y amang uray kang karusan. Saan mo kano nga empakada iti sekretariat no sa dino tinapanam? Nakipagkita ka ni Atty. Flores. Kita, likliklikab ni Florong agsarita kayo. Ngam saan na makatapal? Tinaganak ti mangipalubos latan ng sagaba ti anak na. Kas kadatata alipyo kan Atty. Flores. May sa kayo mat anaganak, mama. Saan aya? Akali kaguman nyo mat ipagragsakak. Iso akayat ko ani maurin ti makatuluyang matlaeng. Tapno agpada kayo anaragsak. Kan saan amadadaal ti panaggayami kini Atty. Flores. Tilang bagbagiyo ti pampanunutin nyo. Nga mala, saan tayo na pagsinupyatan pa neta? Pagtrabaho ako. No kasta, kinasarita mo't lang ni Daddy ni Rosano. Mabali na napanunot ng timbagakan ko na. Oray saan metkit dia kinasarita ni Daddy. Siya ti makaamok kini Rosan. Agyaman na klaunay. Amoyo, ad-adda pa'y amarik na nga ipatpatag ka ngam ni Daddy. Talaga ang napatag ka kanyak, Maureen. Kaslanak ka. So nagpungtutak idinaamuak nga insina na kati anak ko. Saan ko na kaya talagipan pa'y dayta? Idila nga nagsangitak. Sige, dadya lang kay bagak. Mami Leonarda. Oray nga sinobyan kami kani Rosano. Nukunak nga kipalasak. Akipalasak. Sabado gayam inton bigat. Nagalisto ti aldaw. Iti sana mabayag. Agturpos kanton. Kalpasan na ita. Pagsaritaan tanton ti panagkasarta. Uray saan nga umanugot ni mamang mo? Saan na ni mama ti makatubang kadata? Agyaman aklaunay Rosano. Syakto nga tati kararagsakan a babae, inton madanon day tangal daw. Pun gayam. Umayak to iji balayo inton bigat. Kayat kung agmalmalam tangag pasyar iji turod. Adon tinalong mabunga ti sarguelas. Kalgaw na gayam agbunga ti sarwelas. Wen, kalgaw laang Rosano. Maragirag nga umuna ti bulong ti sarguelas. Sagsabong. Amoyo ka diyan nakaragragsaka kita, Dad? Naragsakak mo't no naragsak ka iya. Ngamanya ka di tinapinta sa lamag. Nagsindoblian kayon kay ni Rosano? Saan pa'y? Ngam ti pa karagsakak. At damat lapkirid yun anak isarita ka ni Rosano. Tapay kit din nadyak may tured. Ha! Isulakit din ti kabuteng ko. Ngam, mamati nga ta kada kayo. Masapol asoblian na ka. Manam na naak. Saan naklang asublian no di kat ikasarnak pa'y? Oh. Alangan mo, anil Laura, ti kasarna. Addaman awate mapamadayaw no awan, Laura. Naragsak ako na, makaturpos ka. Pasado mat dagiti gradok tatang. Iso ang makaturpusak. Siguradong dayta. Malagip ko kayang. Sana ni Manon ni Rosano itay intulnog na ka. Nagpayapay lang sa pimanaw. Sapsapaan na kano ti umay dito inton bigat. Agmalmalam kami kano ija away. Anya ka no ti aramido na idya. Makan iti bunga ti sarguelas tatang. Aywan gayam. Ada ka din napatag ngay bagam kanya. Nagpasyar kami ka ni Rosano, sakbay ngayon tulodnak. Kat, nagsaritaan mi ang kalpasan na makaturpusak. Matulag ka nung ti panagkasarmi. Anya? Umanugot kayo ka di tata. Ti planok namin. Kalpasan na makaturpusak. Agtrabaho ak. Kat, ipayan kayo iti pagnamayan. Saan mo apanunutin ti agsupapak? Pagribang nga amam timang padal ken ka. Harapap titunggal na ganak ang may payan ni tinaran niya gamasakbayan dagiti anak na. Saan kayo ka di asumupyat, tatang? Laura,
ti pagragsakam ti pampanunoteg. Ket sapay kuma, tasikanto ti ibanag ni Rosano. Sang kabasit lang tinainom kong arak. Ngam, nagsakit mo tang tiolok. Mariripong kanak. Ngam, masapol nga angayog ti pigsak. Na ito lang ti pamuspusan. Tap numalpasan ti parikot mi kanilora. Sapay ko ma, tamapanunugot ko ni Tata Alipio. Nga ila ko na ti dagana ka ni Mama. Ngam, masapol atong palan ni Mama ti Karina. Awan ton ti maaramidan da maurin ken Atty. Flores. Nasakit ti ulo ka nabigatan, Mrs. Salva. Napuyatan na ka nagkasino. Kaya minuma kiti arak, hindi makasangpitak. Talaga matati mo maikatay ta abisyo man niya. Nasaan ni Maureen ka niya? Ang kinasaritam ka no ni Rosano. Kat ni Rosano, saan ka diya nag-istoryakan ka? Umuna, anam mo kini Rosano ti panagsarita yo. Tiyag ngamin na sangputan iti opisina na. Inawis ko. Kat nagsaritaan mi ti may panggap kadakwada ken Maureen. Ngam, ad-adan samet ang naragsakan iti nagsaritaan niyo. Gapo, taim panamnamag kenguana, nga isudan tumatla ang kini Rosano teg katuluyan. Sapay kumata sana mapaay iti dayta, apan ang namnaman na. Saan kunto na anagan, tinagan ko, no jak matungpal dayta, Floro. Sapay la kuma. Agtalag king ka, kat amamukan, Mrs. Salva. Nasa harimwar ni Rosano. Amok, nga ijay balay dalor at ipapanan. Dinay atlaan, taamok nga alukuyan na ni Alipio, amangin na ako itidaga kanya. Namnamaan nga ta ni Rosano, nga umanuguta, nga ikasar na ni Laura, ambisyosa, dagijay nga agama. Intun maala kun dayjay adaga. Awan tun ti maaramidan dapay. O anya, magusto matlaan? Naimas ka di? Naimas, nasamit. Kastoy gayam tiraman ti Sarguelas. Nasamit, kasi ti kinasamit ti panagayat mo. Bulahadas ka mata niya. Napudno akit ibagbagakin ka, Laura. Naragsakak iti ayan-ayat ta. Ay ayatan ka matunay. Mabalin ka di nga arakupan kan agkan ka. Ni tatang, agturong dito ayan ta. Ha? Kamay-may hatan ti panakalum nagiti bunga ti Sarguelas. Wan nga ron tatang. Nananam, nasamit. Itati ko na ni Laura. Napay, akalgaw kanula nga agbunga ti Sarguelas. No maragregan nagiti bulong ti Sarguelas, mangrugi metten nga agsabong aging ga iti agbunga. Kasla iti biyag. Nasamit ti baligi no aglasat ka nga umuna iti pannubo. Rosano, nadakamat ni Laura akalpasan kano ang makaturpos. Tulagan yun ti panagkasaryo. Sapay ko mata manugot kayo, tata. Sanak asumupyat no rayta ti pangadan nyo. Awan sa bali akal kalikaguma. No saan at ipanagragsak ni Laura. Ang kasanon ni mamang mo. Nakasarita ko ni Mama. Umabor iti ayan-ayat mi kan ni Laura. Ngam iti may sa kondisyon. Anya rayta kondisyon? Kinasarita nak nga alukuyan kayo amang ilako iti dagayo. O, anya ti kuna? Amom ka di ti bagbagam? Amok ama kagura kayo ti daytong ibagak, tata. Kinapudno na, nabayag nga inangay ko ti pigsak. Tapno may tured ko nga ibagak kada kayo dayti abanag. Sa anak nga umanugot. Amok nga alilawan na kalaang ni mamang mo. Kalpasan na maala na ti kayat na. Aramaten na ti kinabaknang na, tapno mapagsina na kayo kini Laura. Jak ipalubos na mapasamak na tata.
Rosano, talaga ka di ka ba ilam asupyatin ni mamang mo? Nuen, saan ka kuma? Apa ilabog iti kinasikap na? May saak lang an ano mo amanalon. Sana ka nakadal. Nga mautob ko ti panggap ni mamang mo. Hanggang, saan nakto amasikapan? Panunutan niyo kumana yung pagtata. No ila ko yung tidagayo. Da kaming tumatlang ka ni Laura ti pagtungpalan na. No, umanugot ni Laura ngay kasar mo. Jak kayat, ti makikasang gasat. Rosano. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Mami, itay pa nga dahak dito balayo. Nang, jak pa'y nakita ni Rosano. Awan ka di? Jak na puutan ti irorar na, Maureen. Kung nati katulong, anasapa ka no apimanaw. Saan namat ngayon pagkada, tinapanan na. Nakisinarak lakit di kini Laura. Maureen, agkalma ka lang. No apay nga mga mayak pala dito eh. Kaslaak lang nakakaasi ang mga dil iti bagik iti anak yo. Gumaw-gawaw ak iti panagayat ni Rosano kanyak. Idinto ta naglawag aday jay Alora kay ayatin na. Anya ka diti kunakan ka. Siya ti makaammo kini Rosano. Okay! Kasta ti kanay no ibagbagkam. Ngam da ito yan ti maudi. Ayo umay ko dito balayo. Kat da ito ti laklagipan niyo. Lakaman to ni Rosano. Ti kasasakitan. Apa nakipales ko. Makapugtot ko ni mo. Nagipangtapay. Apay ang makagura kayo ka ni Rosano. Siyak ti mangilawlawag kan ka, Laura. Kinasaritanak ni mama. Nga alukuyok ni tatang mo ang mangilako iti dagayo. Tapno saan na nasupyatan ti relasyon ta. Kat nagpalilaw ka met kini mamang mo. Saan ka di? Agsarita kayo kumana sayaat. Saan ak mo manugot? Saan kayo ang mapilit? Ngam panunutan niyo kumati pagragsakan mi ka ni Laura. Wenno bukod a pagimbaga ni Mrs. Salbalaang ti pampanunutan na. Sapay ko ma, taawan tinalimod a nagtulagan nyo kini mamang mo, Rosano. Pagduwa-duandak ka di, tata. Tatang, Rosano. Ala, saan akong nagbayag? Ngam agpakpakaasya ka na kayo, tata. Panunutan niyo kumaana yung bagti amin. Oh, Maureen, anya ka diti mapaspasamakin ka. Isardeng mon ti agbartek ka nagibarsak iti baso. Awanan ti ba intay jay Rosano. Paspasakitan naklata. Talaga aday jay ang babae tay ayatin na. Ammom lang arodan. Nasapa ka no arimuar ni Rosano? Kat sa di natin napanan na. Saan ka di nga ijay ayan day jay ang babae? Kat nimot Mrs. Salva. Pangnamnamaan naklaw na yan. Masaksakta naklaw na yan. Isardeng mon dayta. Maulit-ulit. No saan matungpal ni Leonardo di Carina? Siyak ti mangipamuspusan. Tapno subyan na ka ni Rosano. Saan ko na may turan dito edad? Masakit pa naklaw na yan. Nagsakit! Nakaguram ni Tata Alipio kanyak. Idinto akas taon ti sangit ni Laura itay pimanawak. Kasanon na ito ay. Simbang pagkagaya man, Rosano. Nagkapo dito ni Maureen. Makasangit iti pungtot na apimanaw. Kalpasan anaamuan na anakipagkita ka manen kini Laura. Kapay ang makapungtot. Kat kayan ayat ko ni Laura. Ket, kumusta ti panakisarita mi ti dayjay nga Alipio? Saan ngayon manugot, mama? Nakagurak iti kanyak. Saan na kano nga ilako ti dagada? Uray anya ti mapaspasamak. Anya, natangkan ti loko. Gapu tanapaay ka anang lukoy kini Alipio. Lipat mo ni Laura. Ay ayatek unay ni Laura, mama.
Jak kabaalan na pasaktan tirik nana. Ngam kinabaalam a pinasakitan ni Maureen. Amo yon, no niya tisungbat dayta. Rosano, no di mo maalukoy ni Alipio iti kayat ko ang mapasamak. Lipate mo ni Laura. Saan ko akabaalan alipatan mama? Ulitek, ay ayatek unay. Nagtulag kami, nga apaman ang makaturpos, ikasarkon. Pagpungpungtutan na kadit. Makapagdesisyon ako na bukbukod ko mama. Kalpasan ti kasarmi ka ni Laura, agbukod kami. No aramidom dayta. Laksidan kang anak. Kabaalan nyo timang laksid kanyak? Apay kit dinasaan. Isung agpili ka. Ni Laura, wenno titawidem kanya. Laura, malmalay ka. Nagtulag kami ka ni Rosano nga agmalmalam kami ije away tatang. Nakaragragsak kami. Ngam, Saan at ipanagpasyaryo, tirantana? Timpo aren, tipuno nga ugali na. Saan na may torayan, tinana? umanugot kayo ko mga minan, tatang. Uray ka disika. Laura, Kagura na kadimat. nasirsirib ka met. Ngamsyak, ngumapay adi mo mapanunot akayat na talang asikapan ni Mrs. Salva. Laura, saan mo kadi amautob no anya ti mapasamak? Kalpasan amagatang ti ina ni Rosano ti daga. Nabayag, nginanawak ni Maureen. Sakbayan nagtala. Nasakit tinakam niya. Laura, Talaga di mo may turayan ti anak mo, Mrs. Salva. saan apod no dayta? Pinabus uyak ni Rosano ang nakipagkita kini Laura. Tapno makasarita na ni Alipio. Tapnuan niya. Nagpamaranga nga umanugot ak iti relasyon ta. Nulakit ti umanugot ni Alipio nga ilako na ti daga kanyak. Inaramid mo dayta. Saan ka nagtungtot? Urayon pa iti palawag ko. Numagatang konti daga. Pag sinaag dalorak kan Rosano. Ket pilitat nga ikasarna ni Maureen. Kasladyak mamati iti daytang ibagbagam, Mrs. Salva. Sanda kami nalukon pa. Kas tao na isangit ni Maureen tayo. Diyak namnamaan ni Mrs. Salva. Kaya't nakpaingal lilawan. Numamuan da ito ni Maureen. Ad damanan ngagpagungkan. San ngagbaligi tinay panggap na. Kat no saan unaak. Ipatungpal kong tinabayagan na panggap ko. Anay ko, natasakit ti ulok, Dad. Oh, da kayo. Anya ba ti barbarte kanyo? Awan. Anda ka dilim-limad yung kanyak, Dad. Awan. Pagpakondisyon lang. Sardeng ko daginom. Talaga nagsakit ti ulok. Ngam, uminumak manan. Oh. Makamo kayo, no dilim-limad yung kanyak, Dad. Inalukoy ko ni tatang. Tapno umanugot nga ila ko nalangan ti dagami. Takayat kun amamingga da ito'y aparikot ta. Saan na matakayat nga ila ko? Rosano, no umanugot ni tatang. Tungpalan nga ta ni mamang mutiin karina kan ka. Laura, Oh, apay adi ka makasungbat, Rosano. Kaya't kadi asawan da ita panagsanaay mo. Pudno ti atap ni tatang. agtalag ka kanyak, Laura. Agtip-tip bayo ak, Rosano. Anya nga ta talaga ti pagtungpalan ti relasyon ta. Ay ayatan ka unay. Laglagipam ko manita. Ay ayatan ka matunay. Sapay ko ma. Tasaan nakto abaybayan iti ka maudyanan. Kaputan ko ti panakapukaw ko kan ka. Sa anak to ang mapukaw ken ka, Laura. Mariripo ka nak. Mo, pasaan mo akayat ti umay ijay balay. Iso asya kun ti may dito'y balay yo. Nay,
Awan sakit din ni Dadim. Mrs. Salva, sino ti gagarayo? Ni Daddy o na siya? Mrs. Salva man. Mami ko na. Gaputasan ang mabayag. Agkasar kayong ton kini Rosano. Sandak man nga lilawan? Agtalag ka kanya. Nagkariakan ka saan kani. No sa anak na tungpalan ni Rosano. Laksidag nga anak at awan titawidan na kanya. Kapailan niyo alaksiden ti anak yo? Kasanon, nadadaan ni Laura, tipilyan na. Kat talikodan nan, titawidan na kinabaknang. Anya taramid ha, Mrs. Salva? Saan ama balinda ito'y? Lasing ko kaya man. Ang mga nung nakaruwaran ni Loret ipagadalan da, kat urayan na. Ha? Rosano! Talagagayam nga da ka pala dito opisina. Agawid ako man. Sukunin ka din ni Laura, iti pagad-adalan na? Wow! Talaga, mata niya. Maureen. Bueno, sana ko na masakitan tay. Kaputa, naaklon kon, kinapot no. Ngam, tila mabalin? Awisan ka, iti mauti aguntaway. At nakalidar ayam apaskan. Ha, awan? Kaya't ko lang agsarita ta, iti mauti aguntaway. Datalaan, mabalin? Orayan ton magamdaman. Sukunan pa ni Laura iti pagadalan. Nakaasimat. Anak mo lagat amang uray kan ka. Ang mga nung nakaruwar pa ikit din ipagadalan da. Kasanon, nor urayan nakapiman. Sige, Rosano. Sukunan. Madamdaman ton, ti panagsarak ta. Napud na mata ni Maureen, karagit ipagpagana. Agtulungan nito eh. Napagbidutan na lakit di atikot sinirus sa laytay. Binulot ko tikot si Timay siyang amigo kakamarmaris tikot sinirus sana. Naipalabog ka na. Ato hindi Flores? Napagbidutan sa akin di ako sinirus sana na ito eh. At ako man ti kainat mo. Siya konti mangitulnogin ka. Ngam, Saan ka ngagbuting kanya? Awan dakas nga aramidik king kalora. pangasiw. Laglagi pa mamaysa nga abogado. Isungag talag ka kumakanya. Saan siguro na nakaoray ni Laura? Nagawid nga tan. Itay pumanawak iti sangot ti universidad. Awanan na kiti estudyante. Agawid akpay. Pagpampanunutak no pagustuak ti awis ni Maureen. Maudi ka nun. Nagimbagan no naawat nan asana na kami tinaikari iti tungkal maysa. Amok ngagdwa-dwa ka, makikoyog kanya. Gapot anak ko ni Maureen. Ato ni Flores. Anya ka diti bagayo kanya. Agtigtigargar kansa. Saan ka nagbutang kanya? Malagip mo pa'y dahil di naibagakin ka? Ama katulong ak, tapno agragsak tayo amin? Diyak mawatan ti kayat yu asawan. Nagsarita kayo kadina na imbagin ni Rosano? Inikanan ni Leonarda iti ultimatum ni Rosano. Ano saan naasublian ni Maureen? Laksiden ng anak. Anya? Nakigdot ka? Nagilimad ti kain at muking ka. Sana na ipagaday ta kanya. Saan ka ngagsangit? Tamadadal di kinapintas mo, Laura. Numapilitan ni Rosano ang mangikasar kini Maureen. Nakasagana ka malawon kin ka.
iti awan ng babaeng nga abogado. Kunaktupay nga dadakas apang panggapan ka. Apay nga minalimugan ka iti kotse adimo sinigurado at ikotse ni Rosano. Tapos siguro iti panagdardaras ko ta sumipngatan tatang. Kan agpada na ngamin iti kotse. Kasano na? No dadakas nga inaramid na ka. Pampanunutan na siguro. Kapata may isang abogado tatang. Sige, sumrag ako iti kwartok. Oh, sige. Ang mga nudyak mataradag iti luwak. Pagpungtot lakit din ni tatang. No ibagak ti imbaga ni Atty. Flores. Napanunod ko, ana saysaya at langan no dito'y balay iti pagsaritaan ta. Okay, toast. Mabalin nga agsarita ta, asaan ta nga Ginoo. Anya ka diti pagsaritaan ta. No pa'y nasakit. Itamay lang, Rosano. Kablawan kayon kini Laura. Sapay la kuma. Tanaragsak ka ito, iti panagtinayo. Napudno ka kadi iti bagbagan. Ay, ayatan ka unay, Rosano. Ngamaan niya ti mabalin ko, ano saan na ko na kaya? Tilaan kitawag. Gayam nagtulat ta ko ma. Iso nga, agrambak ta ita. Anya ba ay dagiti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.